Sois exalté, ô notre Dieu. Hosanna au plus haut. Chantons Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna au plus haut des cieux. Hosanna. Hosanna, Hosanna au plus haut des cieux. Nous élevons, nous élevons ton nom, le cœur plein de louanges. Sois exalté, ô notre Dieu. Hosanna au plus haut. Chantons gloire. Gloire, gloire, gloire à notre Roi des rois. Chantons gloire. Gloire, gloire, gloire à notre Roi des rois. Nous élevons, nous élevons ton nom, le cœur plein de louanges. Sois exalté, ô notre Dieu. Hosanna au plus haut. Gloire. Gloire, gloire, gloire à notre Roi des rois. Chantons gloire. Gloire, gloire, gloire à notre Roi des rois. Nous élevons, nous élevons ton nom, le cœur plein de louanges. Sois exalté, sois exalté, ô notre Dieu. Hosanna au plus haut. Hosanna, dernie fwa. Hosanna, Hosanna, Hosanna au plus haut des cieux. Hosanna. Hosanna, Hosanna au plus haut des cieux. Nous élevons, nous élevons ton nom, le cœur plein de louanges. Sois exalté, ô notre Dieu. Hosanna au plus haut. Au plus haut des cieux. Hosanna au plus haut des cieux. Au plus haut. Hosanna au plus haut des cieux. Tout le monde, on tape dans les mains ensemble. Ensemble. Leve, sante tou bann zanfan Bondie, parski Zezi vinn sov nou. Ansam, leve, sante. Leve, sante, tou bann zanfan Bondie, parski Zezi ki finn sov. Ansam. Leve, sante, tou bann zanfan Bondie, parski Zezi ki finn sov. Leve, sante. Leve, sante, tou bann zanfan Bondie, parski Zezi ki finn sov nou. Leve, sante. Leve, sante, tou bann zanfan Bondie, parski Zezi ki finn sov nou. Tap nou lame, tap nou lame, les nou sant pou Zezi. Tap nou lame, les nou sant pou Zezi. Tap nou lame, les nou sant pou Zezi, parski Zezi ki finn sov nou. Tap nou lame, tap nou lame, les nou sant pou Zezi. Tap nou lame, les nou sant pou Zezi. Tap nou lame, les nou sant pou Zezi, parski Zezi ki... Tou dimoun ansam, nou tap dan lame. Leve, sante, tou bann zanfan Bondie, tou lemonn ansam. Leve, sante, tou bann zanfan Bondie, parski Zezi ki finn sov. Ansam. Leve, sante, tou bann zanfan Bondie, parski Zezi ki finn sov. Lev nou lavwa. Lev nou lavwa, les nou sant pou Zezi. Lev nou lavwa, les nou sant pou Zezi. Lev nou lavwa, les nou sant pou Zezi, parski Zezi ki finn sov. Tap nou lame, tap nou lame, les nou sant pou Zezi. Tap nou lame, les nou sant pou Zezi. Tap nou lame, les nou sant pou Zezi, parski Zezi ki finn sov. Parski Zezi, parski Zezi ki finn sov. Parski Zezi, parski Zezi ki finn sov nou. Libere! Libere! Ansam! Kris m'a libéré, libéré. Oui, j'ai la victoire, libéré du péché, de son pouvoir. Gloire à Jésus-Christ, car il m'a libéré. Tout le monde ensemble. Libéré, Christ m'a libéré. Hey! Libéré, oui, j'ai la victoire, libéré du péché, de son pouvoir. Gloire à Jésus-Christ, car il m'a libéré. Encore libéré. Libéré, Jésus-Christ m'a libéré, libéré. Oui, j'ai la victoire, libéré du péché, de son pouvoir. Par Jésus-Christ la Mo ena lape, mo ena lape, Jésus en moi. Mo ena lape, mo ena lape, Jésus en moi. Mo ena lape, Jésus, mo ena lape, Jésus, mo ena lape, Jésus. Mo ena lazwa, mo ena lazwa, Jésus. Ale, tou lemonn ansam. Mo ena lazwa, Jésus en moi. Mo ena lazwa, Jésus, mo ena lazwa, Jésus, mo ena lazwa. Nou trap nou lame ansam, nou trap nou lame, nou dir, mo ena lamour, Jésus. Nou trap nou lame ansam. Mo ena lamour, Jésus en moi. Mo ena lamour, Jésus, mo ena lamour, Jésus, mo ena lamour. Nou trap nou lame ansam, nou kontign dir, mo ena lamour, Jésus. Oh wi, mo ena lamour, Jésus en moi. Mo ena lamour, Jésus, mo ena lamour, Jésus, mo ena lamour, Jésus. Enn dernie fwa, mo ena lamour, mo ena lamour, Jésus. Oh wi, pou enn meyer mari. Mo ena lamour, Jésus en moi. Pou enn meyer fam, pou zot. Oh wi, pou enn meyer fami. Libere, tou lemonn ansam. Libéré. Hey! Christ m'a libéré, libéré. Oui, j'ai la victoire, libéré du péché, de son pouvoir. Gloire à Jésus-Christ, car il m'a libéré. Libéré. Christ m'a libéré, libéré. Oui, j'ai la victoire, libéré du péché, de son pouvoir. Gloire à Jésus-Christ, car il m'a libéré. Ne crains pas. Ne crains pas la tempête, tout le monde ensemble. Ne crains pas la tempête, reste tranquille, malgré tes mal. Oh oui. Lève ton la tête, regarde à Jésus, sois plein de foi. Plus fort que l'adversaire, chasse la crainte, il est vaincu. Au nom puissant de Jésus, l'ennemi s'enfuit, sans vainqueur. Au nom puissant de Jésus, l'ennemi s'enfuit, sans vainqueur. Libéré. Libéré. Ensemble. Christ m'a libéré. Hey. Libéré. Oui, j'ai la victoire. Libéré du péché, de son pouvoir. Gloire à Jésus-Christ, car il m'a libéré. Gloire. Gloire à Jésus-Christ, car il m'a libéré. Il est le roi. Il est le roi des rois. Ensemble, il est le Seigneur. Son nom est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi. Il est le roi. Il est le roi. Ok, on va faire ensemble. Ensemble, il est Seigneur. Son nom est Jésus, Jésus. Allez, tout le monde ensemble. Jésus. Oh. Ensemble. Il est le roi. Il est le roi. Il est le roi. Ensemble. Des rois, Seigneur des seigneurs. Son nom est Jésus, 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 Jésus. Oh. Il est le roi. Alléluia, applaudissons notre Seigneur encore. Alléluia. Se lexpresion de nou lamour, se lexpresion de so lagras dan nou lavi ki fer ki nou sante, nou ador li, nou kontan fer sela. Sertennman, parey kouma mwa, tou dimoun isi, nou ena nou bann traka, nou ena nou sousi, hein, de lavi de toulezour. Me selman nou leker pou Lesegner, li pa konn sela. Li konn selman so Segner. Tout est possible pour lui. Alléluia. À toi le roi éternel. À toi le roi éternel. À toi le roi immortel. À toi le roi invisible. À toi Dieu le seul sage. À toi Dieu le seul sage. À toi le roi. À toi le roi. Oh, à toi le roi, soit louange et honneur, louange et honneur et gloire. À toi le roi, soit louange et honneur et gloire. À jamais. Oh, à toi le roi, soit louange et honneur, louange et honneur et gloire. À toi le roi, soit louange et honneur et gloire. À jamais. Amen. Amen. Toi le roi. À toi le roi éternel. Toi le roi. À toi le roi immortel. À toi le roi invisible. À toi Dieu le seul saint. À toi. À toi Dieu le seul saint. À toi le roi éternel. À toi le roi éternel. Nos mains levées. À toi le roi immortel. À toi le roi. À toi le roi invisible. À toi Dieu le seul saint. À toi Dieu le seul saint. Oh, à toi le roi, soit louange et honneur, louange et honneur et gloire. À toi le roi, soit louange et honneur et gloire. À jamais. Oh, à toi le roi, soit louange et honneur, louange et honneur et gloire. À toi le roi, soit louange et honneur et gloire. À jamais. Amen. Amen. Applaudissons notre roi, bénissons notre Dieu, applaudissons notre roi, car il est digne d'être élevé. La terre est remplie de sa gloire. La terre est remplie de sa gloire. Tout le monde ensemble, les mains levées. La terre est remplie de sa gloire. Saint est le Seigneur. Ce lieu est rempli. Ce lieu est rempli de sa gloire. Oh, tout le monde, les mains levées, allons chanter vers notre roi, vers notre Seigneur. Ce lieu est rempli de ta gloire. Ce lieu est rempli de sa gloire. Saint Seigneur. Mon être alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Then sing my soul. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Nou pe sant lagrander de nou Die. Nou pe sante koumkwa ki nou Die, li toupwisan. Li gran, pena nanye inposib pou li. Ou'nn vinn la seswar, enn sertin bezwin ki ou ena, nou tou nou ena bezwin dan nou lavi. Pandan ki nou sante, ki lafwa leve dan nou leker e ki nou aksepte resevwar de Die labenediksion ki li anvi donn nou mintnan. La kot ou ete dan ou plas, avek lafwa dan nou leker, nou sante kouma Bondie li gran, kouma Bondie li pwisan, e atann nou seswar avek lafwa dan ou leker ki Bondie fer kiksoz pou ou. Kinport ki li ete, Bondie li la. Ou dakor? Then sing my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Then sing my soul. Then sing my soul, my Savior God, to thee. Jésus. À toi la gloire, à toi l'honneur. Alléluia. Oui, Jésus. Oui, Seigneur. Alléluia. Nou aplodi nou Zezi ankor se swar. Nou donn li laglwar ankor se swar. Kar li bon, kar li merveye. Alléluia. Alléluia. Merci, Jésus. Merci, Seigneur. Alléluia. Wi, Segner, se swar, nou pe oule selman donn twa tout laglwar. Tu es le Dieu Tout-Puissant. L'homme peut être puissant, mais toi, tu es tout-puissant. Seigneur, resevwar tout loner e tout lapwisans de nou leker se swar. Nou oule onor twa. Toi qui sauves l'homme, toi qui délivres l'homme de ce péché, de ce malheur, de ce chagrin, de ce maladie. To'nn tout akonpli, Zezi. E se swar, nou tourn nou regar ver twa, Segner, parski nou atann de twa ankor se swar. Nou bizin twa, Zezi. To prezans li la omilie de nou. Nou le resanti to lamour omilie de nou se swar. Nou tou bann koup ki la, Segner, nou le et vizite par to lamour se swar. Nou le resanti, nou tous, ki to la vivan, to konserne avek nou lavi, Segner. E to anvi ki nou real disi, de sa lie la, sanze. Kiksoz pase dan nou leker se swar, Segner. Kom mo frer inn priye, nou le to lafwa dan nou leker se swar pou nou gout de to lamour e de to lintervansion. Vizit nou ankor. Nou demann twa. Nou inplor to nom se swar. Vizit sak ker se swar. Nou dan bann bezwin, Segner, se swar. Bann fami ki dan lekoup, zot soufer. E to trouv tou, Segner. Nou pa kapav kasiet nanye a te zie. Bann zanfan ki pe gagn difikilte anver zot paran e bann paran anver lezanfan. Me nou kone, twa ki'nn kre nou, twa ki'nn avoy Zezi pou vinn regle le problem de lom e de so pese. Se ver twa ki nou tourne se swar, Segner, pou lasolision. Se twa lasolision pou enn sakenn de nou isi se swar. Nou ouver nou leker a twa, Segner, e nou remersie twa pou to prezans e pou to parol e pou seki to anvi dir nou se swar. Nou aswafe de seki to le dir e fer dan nou lavi. Dans le précieux nom de Jésus. Amen. Akey laser Audrey. Se swar, nou akey laser Audrey. Take a seat. Asize. Bonjour à tous. Enfin, bonsoir. Quelle grâce pour notre dernière soirée de se retrouver ensemble. Mais avant de continuer, s'il vous plaît, koste, koste, il y a beaucoup de gens qui sont debout, ils n'ont pas de place. Est-ce que vous pouvez vous serrer sur vos chaises, s'il vous plaît ? Il y a de la place. S'il vous plaît, avancez. Tine, Stéphane, avancez, s'il vous plaît. Faites la place sur les côtés pour que tout le monde puisse avoir une place assise. Merci le service d'ordre de faire le nécessaire rapidement. Il y a des places devant. Il y a beaucoup de places libres devant que vous pouvez faire emmener des gens. On voudrait que tout le monde soit confortable parmi nous ce soir. Beaucoup, beaucoup de gens debout. Continuez à vous serrer, s'il vous plaît, les gens avancent, avancent. Le service d'ordre vous montre ici à la place devant, ici. Approchez, approchez. Voilà. C'est super. Il n'y a pas de raison, il y a suffisamment de place pour tout le monde ce soir. Ça va, le service d'ordre peut me confirmer si c'est OK ? OK ? Merci. Donc, on aimerait vous accueillir ce soir dans la maison du Seigneur, la maison du bonheur. Amen. Si vous êtes là pour la première fois et que vous nous visitez, on vous demande gentiment de vous mettre debout à votre place. On aimerait vous donner un accueil tout à fait particulier. Merci de vous mettre debout, s'il vous plaît, à votre place. On a un petit truc à vous remettre. On vous accueille, on accueille tout le monde, s'il vous plaît. Plus fort que ça. Il y a des gens là qui attendent d'être accueillis. Des gens qui attendent d'être accueillis devant là. Merci, voilà. Il y a un tas de gens qui sont là devant, Jean-Marc. Des gens là devant. Voilà. Faites vite. Accueillez-les. Qu'ils se sentent accueillis dans la maison du Seigneur. Dans cette enveloppe, il y a un petit coupon pour vous. Récupérez à la sortie de l'église aujourd'hui. Vous aurez un petit CD de King avec le chant Eoula version 2. Donc, ne manquez pas de récupérer votre CD à la sortie, à votre droite, au fond. Sinon, tous ceux qui avaient reçu un coupon pour un livre gratuit du frère Mickey, n'hésitez pas à la fin de la réunion, présentez votre coupon sur le comptoir de droite et on vous remettra, comme convenu, votre livre gratuitement. Amen. Zot la, zot pa la ? Zot la. OK. Sinon, on est content de vous annoncer que, bon, avant d'aller plus loin, on n'est pas seul ce soir ici. Alors là, ce soir, on a un chiffre record. Record andan, record deor. Au fait, il y a 16 pays qui sont connectés en live TV, puisqu'on est sur TV, carrément sur Internet. On a 16 pays connectés avec un record jamais atteint, 340 connexions. C'est extraordinaire. Ça peut représenter un nombre énorme de personnes qui assistent avec nous ce soir, des pays anglophones comme des pays francophones. Donc, on les accueille de tout notre cœur ce soir. Allez, on les accueille, les gars, on les accueille. Come on. Hein ? Ils auraient voulu être là eux aussi, mais ils sont là indirectement. Voilà. Sinon, le frère King a lancé une application de Nou Radio. Vous pouvez, sur votre smartphone, avoir carrément le petit sigle de Nou Radio, avoir l'application, et vous pouvez avoir ça sur le site de Nou Radio. Vous pouvez télécharger, vous aurez tous les programmes, toutes les heures, le direct, enfin, tout ce que vous avez besoin d'avoir. OK ? Dans le bookshop, n'hésitez pas de faire un petit tour à la fin de la réunion. Vous avez des CD, vous avez des livres, le livre du frère Mickey, Une famille unie, c'est possible. Je vous disais hier, c'est bon d'entendre les messages. Ou kone kan nou amenn nou loto garaz. Mo sir ena boukou dimoun ki ena loto isi, mem si ou pena loto, ou kone. Kan ou depoz loto garaz, ou depoz li enn fwa, apre fini, ou ale, li bien tou leres letan. Hein ? Enn sel vizit garaz, apre fini? Bizin revizion toultan, non? Bizin revini, cheke kaoutsou, chek presion, hein? Be osi bizin revini isi, chek presion nou leker, chek nou kaoutsou, cheke la, si nou bien aligne, ouswa nou pe mars kouma krab. Hein? Li bon nou vinn isi, li bon nou finn tann Levanzil, me laser, elle est faible. Oui, non ? Et bien souvent, nos habitudes reprennent le dessus. Et c'est pour ça qu'il est important, nou continuellement entendre la parole de Dieu, et il est important ki nou kone ki ena bann mekanisien. Pa mekanisien loto, mekanisien lavi. Ou kone, ena boukou legliz ki zot pa pran swin zot dimoun. C'est une vérité. Kan dimoun vini, ale, vini, ale, vini, ale, me ni, nou isi, nou kouma enn garaz. Nou gagn tou sort kalite mekanisien, nou profesionel, nou ena manev ki pe aprann, me linportan, nou tou nou gagn enn leker pou ed dimoun. E nou anvi ankouraz zot, napa ezite. Parfwa nou gagn bann ti problem, nou pa kontan partaz sa ek dimoun, nou krwar se pa tou dimoun pou al kone, non, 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 pena tou sa isi. Si ena bann problem e ki nou kapav ed ou, avek gran plezir nou la. Ou nek sone, pran randevou, vinn get nou, swa nou kapav vinn get zot, e nou va fer tou seki nou kapav, parski nou konserne par ou, par ou fami e par ou zanfan. Pa finn tann nanye, nanye, pa grav. Sa mem. Ce soir, il y aura la dédicace du CD de King après la réunion. Seki finn aste enn DVD, enn CD, zot anvi ki King met enn ti mo, li pou la, fer li pou ou. Sinon, seki gagn fin, pa bliye, gagn mari ti nouritir ki pe servi, ki pe prepare, pandan ki zot pe size bien, il y a toute une équipe qui est là-bas dans la cuisine en train de préparer de la nourriture pour vous quand vous sortez, pour que vous ne partiez pas l'estomac vide. Donc profitez, c'est vraiment bon, c'est bien fait et c'est fait avec le cœur. Hein ? Amen ? Ok. Sinon, e ou la, li pa fini la. E ou la. Me ti krwar li ti pou fini la? Non. E ou la pou kontigne. So sit, so Twitter, so blog, so Facebook, tou sa pou kontigne, pou gagn bann lartik, ou mem ou kapav anvoy enn bann ti komanter, ou kapav rakont inpe ou lexperyans. Anfin, li pou enn sit ki pou aktif, ki pou vivan, ou kapav kontigne sak semenn pou gagn bann nouvo lartik, gete, konsilte, res konekte. Sinon, nou ti a kontan demann ou, etenn ou telefonn portab, akoz sa reynion la, li filme pou latelevizion, e nou pa anvi gagn bann linterferans dan le sistem de sonorizasion. Pa gagn ledrwa manze, pa gagn ledrwa bwar dan loditoriom, li normal. Li pa koumsi dire, get sinema, manz pistas. Get sinema, manz pistas, non, pa manz pistas. Get sinema, me pa manz pistas. Lakter prinsipal, se frer Mickey se swar, me nou pa pou manz pistas. Amen. Eh, riye, zot gagn ledrwa riye, hein? Ah, ah. Ou kone, frer Mickey ti pe dir taler la, kouma dan nou plas, Lesegner kapav tous nou. Petet ou pe dir, e kot sa? Sa, kot sa? Pena sa. Mwa, mo rakont ou enn zistwar vre. Dimoun la, mo seye dan lasal tou se swar la. Apre Eoula 1, enn fami ti vinn dan Eoula 1, Lesegner finn tous zot, zot ti dan lot legliz, zot finn resanti ladiferans, zot finn resanti le serye, lamour ki ti ena isi, zot finn deside zot pou retourn isi. Me misie la, depi enn bann ane, li pa ti pe sort dan so lili, li pa ti kapav marse, li ti gagn depresion, li ti gagn problem, anfin, li pa ti kapav sort dan so lili pandan plis ki enn bann ane. Tigit, tigit, so madam finn amenn li isi, e ena enn frer ki lor lestrad, li dir ki si zot anvi lapriyer pou lagerizon, vinn devan. Frer la get so madam, misie la get so madam, li dir, "Get sa, mo pa kapav leve mem lor mo sez, mo pa kapav ale. Kouma mo pou fer pou al divan?" E li gagn sagrin dan so leker, koumsi dire li pou rat kiksoz. E la, li pe size dan so sez, Lesegner tous li la kot li ete. Lesegner geri li depi so latet ziska so lipie, li marse, li bien, li dan lazwa. Depi sa, tou le dimans, li la, li temwagn pou Lesegner. Lesegner, li pa limite. Si dan nou leker, nou gagn lafwa, e ki nou gagn enn kri dan nou leker, so lame li pa tro kourt, ni so zorey tro dir. Ok? Donk, la kot nou ete se swar, mem pandan lapredikasion, Bondie kapav tous ou, kapav geri ou leker, kapav ramoli ou leker, kapav fer boukou kiksoz. Odela de parol ki nou kapav amene. Donk, gagn leker ouver kan frer Mickey pe vini, li pe partaz Levanzil. E zis avan ki mo dir zot, mo fer Mickey fer vini, mo ti a kontan remersie. Ou kone, gagn plis ki 250 personn ki travay pou sa, ki aktif pou sa konferans la e lie, e ki ou kapav gagn tou seki ou pe ena. Plus que 250 personnes sont impliquées dans toute l'organisation de cette conférence. E mo ti a kontan remersie ki li lemedia, lakoral, come on, les musiciens, la sécurité, le service d'ordre, tous ceux qui sont engagés dans le live stream, Le kafetaria komann. Le bookshop, kontwar linformasion, lezekip ki fer de sketch extraordiner pou nou, lakey, e biensir, plis ki tou, enn standing ovation pou Zezi. Standing ovation pou Zezi. Enn standing ovation pou Zezi se swar, pou tou le mervey ki li la fer e seki li va fer ankor. Pli for! Alelouya! Alelouya! Selman sa ti tapaz la dan lesiel pou nanye ditou, hein? Pou mari feb. Alelouya. Le frère Mickey, comme on vous a dit ce dimanche, on n'a pas eu de réunion dans aucune de nos églises. Et comme chez nous, on aime donner au Seigneur, on va donc donner l'occasion aux frères et aux sœurs des églises de participer à l'offrande. Mais il y aura un panier tout spécial, séparément, un panier rouge. Si jamais vous voulez contribuer aux frais de la conférence, personne ne vous force. Si vous avez été bénis et vous voulez en retour bénir, sentez-vous libre. On vous donne simplement l'occasion. Amen. Voilà. Le frère Mickey ? Non ? Pas besoin, tu veux rien dire. Ok, le frère Mickey dit c'est bon. Alors, si on peut procéder avec l'offrande ? Ok. Kot tou dimoun. Donc, le panier bleu, c'est pour l'église et le panier rouge, c'est pour la conférence. Merci de votre générosité. Que le Seigneur vous bénisse. Bondie li bon, Bondie li bon, Bondie li bon, wi li bon pou mwa. Bondie li bon, wi li bon, Bondie li bon, Bondie li bon, wi li bon pou mwa. Bondie li kontan. Ankor. Bondie li bon, Bondie, Bondie li bon, wi li bon. Li kontan mwa. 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 Wi, Bondie li bon. Bondie li bon, wi li bon. Bondie li bon. Wi li bon. Bondie li bon, wi li bon pou mwa. Bondie, Bondie li bon. Wi li bon. Bondie li bon. Wi li bon. Bondie li bon, wi li bon pou mwa. Li pardonn mwa. Li pardonn mwa. Oh wi. Li pardonn mwa. Li pardonn mwa. Wi, Zezi li bon. Li pardonn mwa. Li pardonn mwa. E twa? Li pardonn twa. Ansam. Li pardonn nou. Wi, Zezi li bon. Bondie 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 li bon. Wi, li bon pou mwa. Bondie. Bondie li bon. Wi, li bon. Bondie li bon. Wi, li bon. Bondie li bon. Wi, li bon pou mwa. Li pardonn mwa. Pardonn mwa. Li pardonn mwa. Pardonn mwa. Li pardonn nou. Li pardonn nou. Wi, Zezi. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Li kontan twa. Li kontan twa. Oh wi. Li kontan nou. Wi, Zezi li bon. Bondie. Bondie li bon. Bondie li bon. Bondie li bon. Wi, li bon. Wi, li bon. Wi, li bon pou mwa. Wi, li bon pou mwa. Ok. On se prépare. Comme tous les soirs, on aura un petit sketch qui va parler de la famille. Qui a été béni par les sketchs jusqu'à présent ? Hein ? On applaudit très fort cette équipe de théâtre. Je ne sais pas si hier, la sœur qui faisait la femme adultère, elle pleurait pour de vrai. Moi, j'ai eu l'impression qu'elle pleurait pour de vrai. Je sais pas s'ils l'ont jetée par terre fort pour qu'elle ait mal, pour qu'elle pleure. Mais j'ai l'impression que Mo ser, li ti pe plore, non? Pou de vre. C'était extraordinaire. Oui, non? C'est extraordinaire. Ce soir, on aura un sketch qui s'appelle Ti Plant. Ti Plant. Mo ser sa pou parl de nou zanfan. Apre sa, pou gagn nou ti film. Comme d'habitude, seki nou pa finn resevwar premie zour, demin, zordi nou pou trouv li. Amen. Nou pou bien rapel tou. E apre sa, nou pou ena enn san e la prédication du frère Mickey. Donc, on accueille l'équipe du sketch. Jean-Luc, je te dis quand tu allumes. Nou zanfan, nou zanfan, li kouma enn plant ki koumans par enn ti semans ki grandi dousman, dousman, selon swin ki nou donn li. De fami finn gagn zot ti plant. Fami Zan, misie ek madam Zan, ek fami Menard, misie ek madam Menard. Sakenn finn al dan zot lakaz avek zot plant, e dan toulede fami, ti plant finn bien akeyi, e tou so bann ti zafer ti'nn pare pou resevwar li. Bann zour pase, ek nou bann ti plant koumans pouse. Kot lafami Zan, mama ek papa donn letan zot ti plant toulezour. Netwaye, aroze, koz-koz ar li, bref, okip li. E dan sa fami la, ena enn bon lanvironnman ki favorab pou devlopman nou ti plant. Bonswar. Ki manier? Bonswar, korek? Seri, wi. Twa, ki pozision? Ayo, mo dir twa, mari fatige, mo fatige zordi. Ziska mem mo talon lipie pe brile, mo dir twa. Ayo. Pa fasil, zourne la mari dir zordi. Mo kone to fatige mem. Me to kone, mwa osi, mo fek rantre la, mo fatige. Mo bizin al prepar dine. To pa kapav okip ti plant antretan la, letan ki mo prepar mo dine, mwa? Wi, pa de problem, me nou ti plant sa, nou bizin pran li swin. Ale, tre bien. Ale, right. Mersi, hein. Eski bizin fer? Alor ki kot lafami Menard, nou ti plant pa gagn aroze toulezour, bann salte touf-touf li. Personn pa koz ar li. Debrouy enn ti zafer koumsa, me personn pa okip li. Ma! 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 Vinn get sa enn kou. Mo pa gagn letan la. To pa trouve mo okipe la? Al get to papa enn tigit. Papa! Papa! Wi? Vinn get sa enn kou, mo bizin twa. Hein? Gete sa. To kone mo garson, mo pa gagn letan la, mo pe get bann news, bann nouvel, bizin tenir nou okouran. Papa! Vinn get sa enn kou. Mo bien bizin twa. Mo pa gagn letan, mo pe fer enn zafer inportan la. Me papa! E, mo dir twa, mo pa gagn letan. Kot lafami Zan, ti plant finn kontign grandi. Li finn vinn pli zoli. E enn de fwa, li anvi pous inpe traver, fer seki li anvi. Me mama, papa koz ar li, explik li seki pli bon. E pa, mo'nn ase gran aster, mo kapav debrouy mwa par momem, hein? Mo tifi, to kone, to ankor bien zenn. To pa tro kone exakteman ki bon, ki pa bon devan twa. Li bon to demann nou, koumsa nou kapav gid twa dan lavi. To konpran sa? Ah be, lerla zot pa anpes mwa. Non, se pa sa. Se pa ki nou pou anpes twa, se ki nou la pou nou gid twa, pou nou diriz twa, pou nou vey lor twa. Pa tou zafer ki to kone. Se pou sa ki nou, nou la, pou nou kapav et enn soutien pou twa. Oke? Se parski nou kontan twa, samem nou koriz twa. Kot lafami Menard? Ayo, mo balie kote la? Pouf, pa fasil. Netway enn tigit sa bann vit la. Tro dezord sa. Kot sa ti, mo get twa enn kout. Get to fas ta. Get so figir. Ala to vilin la! To kapav vilin koumsa? E twa, to asize mem la, leve okip li enn tigit. Donn li inpe bwar, inpe manze, fer inpe kiksoz. Ey, ey, ey! Mo sorti travay, mo fatige, mo latet pe fer mal. Twa, to'nn lakaz enn zourne, to pa kapav okip li, twa? Mwa, mo bizin fer sa? Twa, to net bon pou donn lord, twa, fer si, fer sa. Kot sa inn ekrir ki mwa ki bizin fer tou dan lakaz la? Me ki to pe dir? Mwa, papa, mwa al travay, mwa amenn kas dan lakaz pou nouri zot toulede, sa si pa ase? Mo bizin okip ti plant la momem? Me twa, ki to fer, twa? To kone, mo'nn fatige tou bann zafer la, mwa. Ek nou ti plant grandi, kouma nou gagne? Souvan, li tann mama, papa diskite, lager, diskite. Ek enn fwa letan, li gagn tigit aroze, me li pa gagn swin. Bann zour kontign pase, ti plant lafami Zan finn pouse, ek so bann brans inn vinn bien zoli. Li ena bann zoli kouler, li ena mem bann frwi. Ek so bann fami extra fier de li. Ayo, get sa plant la, kouma inn vinn zoli pou zot. Enn bote, inn bien grandi, hein? Get sa, papa. Bravo, bravo, mo ti plant. To trouve kot lobeisans amenn twa, mo piti? Papa, mersi pou tou to bann konsey to donn mwa. Se gras a twa ki zordi mo'nn ariv koumsa. Ek twa, mama, mersi parski toulezour to ti la pou mwa. Mo kontan zot toulede. De kote fami Menard, telman paran pa gagn letan pou okip nou ti plant ki li finn al rod latansion ayer e li finn koumans pous traver. To net bon pou fer dezord, twa. Kit to zar enn kout. E pous inpe drwat. E mo dir twa pous drwat. E to pa rize inpe. To vinn. Eta, ki to pe kriye? Depi laport lantouraz pe tann twa. Tou vwazin bizin kone ki pe pase dan lakaz. Ki linn fer ankor? Vinn get sa inpe. To pa trouve kouma li pe pous traver? Get sa, pa ki dezord la. To trouv sa kantite fey sek li pe fane la? Fouf, mwa, mo'nn fatige ar li, mwa. Kouma pou koz ar twa? Kouma pou koz ar twa? Lot fwa la, inn dir twa aret pous traver, to pa konpran? Hein? Kot to pe le ale laba? E papa, mo'nn gran aster, mo anvi fer seki mo anvi. Non! To res isi! Si mo dir twa res isi. Non, mwa, mo pou al laba, mwa. Ey, to pa lev lavwa mwa, hein? To pa lev lavwa. E papa, mo'nn gran aster, non. Mo'nn deside pou mwa al laba aster. Ah! Li kontigne? To kontign lev lavwa? Atann, atann. Wey. Amene, amene, amene. Atann, to pou kone la. Donn mwa sa, donn mwa sa, donn mwa sa. Ah! Ay! Ah! To pou gagne laba. Tank to dan mo lakaz, to ekout seki mo dir twa. To res lamem. Pa to krwar twa ki pou dres nou. Lafami Menard pa ti pe rann zot kont ki zot ti plant ti pe soufer. Zot ti trouv li inn vinn rebel, pa ekoute. Me anfet, ti plant ti pe mor an silans. Enn zour, Misie Zan rezwenn Misie Menard. Alor, mo kamarad Zan, ki manier? Misie Menard, ki pozision? E, sa fer lontan nou pa zwenn, hein? Bien lontan, dernie fwa, mo krwar, bon, mo pa rapel, pa grav, pa grav. Pa grav. Lafami korek, extraordiner. Ti plant, mo pou dir ou, ti plant pe grandi, pe vinn zoli, pe gagn boukou feyaz, pe port osi bann frwi. Bon pou ou, bon pou ou. Me pou ou, Misie Menard, ki pozision? Mwa si, be, Ayo, mo kamarad Zan, mo prefer et vre ar ou. Dekouraze, dekouraze. Dekouraze? Li fann enn tafey, li pous traver, li fer dezord, li pa ekoute. Mo madam avek mwa, nou nepli kone ki nou pou fer. Mo kone, mo kone, mo konpran ou. Ou kone, enn Ti Plant, li pa kouma sa bann lerb sovaz ki pe pouse dan rebor sime la, sa. Nou bizin, koumadir, pran li depi tipti pou nou kapav gagn enn bon rezilta ar li. Wi, wi. Me apre, detanzantan, bizin korize. Ah, korize mo'nn fer. Mo pa dir ou li pous traver? Wi. Me ou le krwar li lev lavwa ar mwa? Ah bon? Ah, ah, bizin korize. Wi, bizin korize. Wi. Me mo'nn pran feray, mo'nn pik dan so rasinn, mo'nn atas li bien avek difil de fer, mo'nn dres li, mo'nn dir tank li dan sa la. Ki pe arive, ki pe arive? Zemeno, sa pa apel korize sa. Sa apel bate, apel martirize sa. Hein? Korize, ou koriz avek lamour, avek pasians. Hein? Kouma pou nou kapav gagn enn bon rezilta avek piti la? Fode noumem nou kapav ena enn bon leker pou kapav diriz li. Me tou seki li bizin, li ena kot nou. Li demann bann dernie zafer teknolozi, portab, ordinater, internet, tou li ena. Ledikasion, nou trime, nou pey so ledikasion. Me li pa konpran. Li pa konpran ki nou fer zefor pou li. Li teti, li rebel, mo dir ou, li rebel. Wi, mo konpran ou. Ou kone, pou mo premie Ti Plant, mo osi mo ti koumsa. Mo donn li tou bann zafer materyel. Tou seki li ti kontan, tou seki li dimande, nou ti donn li. Me ou kone, pli inportan, nou pa finn donn li. Me ki ete sa? Nou letan. Nou pa finn donn li nou letan, nou lamour pou li kapav grandi bien kot bizin grandi. Nou ti met telman dir lor li, nou ti kras dife lor li. Ou kone ki ti arive? Non. Ziska mem nou manke perdi li, so leker ti'nn ferme ar nou. Ah bon, koumsa? Koumsa mo pe dir ou ti'nn arive. Pourtan, pou deziem Ti Plant, kouma ou'nn fer alor? Erezman, Misie Menard, erezman ki mwa ek mo madam, nou finn aksepte Zezi dan nou lavi. Nou finn les Zezi rant dan nou leker, sanz nou lavi, afin ki nou kapav vinn enn lexanp pou nou Ti Plant ki pe grandi e ki li kapav trouv enn lexanp devan li pou li kapav swiv. Be, ou kone, mo kamarad Zan, seki ou pe dir la, mo kone ki nou ki paran, nou bizin enn lexanp pou nou Ti Plant. Absoliman. Me zame mo'nn realize ki Zezi bizin fer enn travay an mwa an premie pou ki mo kapav vinn sa lexanp la. Be wi. Sorry, mo kamarad Zan, mo bizin les ou. Ena boukou zafer pou mo al regle dan mo lakaz. Ale, Misie Menard, bon kouraz. Mersi boukou. Ok, papa. To kav asiz la. Mama, kot papa. Ben, to kav asiz la. Ek Darlene, asiz kot mwa. Anou gete ki sante nou kav sante aster. Ben, vinn sant enn sante ar mwa. Ayo, Mathilde, la akoz twa mo'nn mor la. Mo bizin rekoumans sa mision la. To pa trouve mo okipe? Ayo, ankor avek so video game. Pa fasil ar li sa. Mo ser, li extra popiler. To pa'nn trouve kouma so zip ti kourt, twa? Mo pa gagn krwar li'nn post sa foto la koumsa, hein? Dal, Dal! Atann, atann, mo ser sa. To le. To rapel kan nou ti abitie sant sante ansam? Ki to fer la? Mo pa dir twa tap laport avan to rant dan mo lasam? Apre to pa trouve mo ti lor telefonn la? Ale, ale, al zwe laba, al zwe laba. Twa ek to lagitar, ale, ale. Wi, sorry, mo ser sa. Ah bon? Oh. Selman, dernieman, li pas inpe tro boukou letan lor Facebook. Ah bon? Wi. Sa se mo papa sa. Limem pli gran fan football dan Moris. David Moyes qui a retiré maintenant l'Écossais de tenter sa chance. C'est au même endroit, mais là, ça a réussi à passer. Darren Fletcher qui marque, le capitaine de United qui a connu tellement de buts transformés. Dir li olie get sa bann zwer football ninport la, mem instal latab pou nou manze. Marcos Alonso, Mathilde, to kapav dir to mama, mo'nn pas enn zourne terib, enn long zourne, ki mo fatige aster la. Ah bon? Ki to krwar? To tousel ki fatige isi? Mwa osi mo travay enn zourne. Kan mo rantre, mo bizin netwaye, repase, bwi, kwi. Misie ki li fer li? Nek kas bel bel poz. Samem to konn fer, non? Non, me la ki to pe rod dir? Ki mo pa fer nanye dan sa lakaz la? Sa lakaz to pe reste la, kisannla ki pey sa? Loto la, kisannla ki pou pey sa? Ey, ala to'nn san konpran la. Pa sa ki mo pe rod dir. Ey, ase ar mwa, mo fatige la. Mathilde, me ki arive to pa manze? Nou nepli fer nanye ansam aster. Mathilde, to bizin konpran enn zafer, ki nou tou, nou tou nou okipe aster, ma chérie. Hein? Nou pa kapav zis gagn letan pou zwe avek twa. Nou ena bann lezot zafer pou okipe. Wi, mo seri. Papa li okipe, kan sorti travay bizin asize get football. Kot li pou gagn letan pas ar twa, mo tifi? Li okipe ek so football. Wi, to toultan lor mo ledo. To toultan deryer mwa. Mo fatige, mwa. To touzour pe fer tapaz avek mwa. To pe plinn. Ayo, ankor lager. Mwa zwe dan mo lasam, mwa. Zezi, ou mem sa sema ki laverite. Ou samem ki geri, ou samem ki amenn lape. L'ex-amant éconduit, la tue à coups de couteau. L'homme domine encore la femme. Série noire en ce début d'année, trois femmes tuées de sang-froid. Comment rester insensible à tout ce qui se passe dans notre pays, dans notre société ? Forcé à récuser la Au Coulée, dans la nuit du 8 au 9 janvier, un acte meurtrier froidement calculé. Avec tout ce que nous voyons, nous avons besoin de réagir. Voilà la raison pourquoi nous tenons une conférence au Trianon Convention Center le 14, 15 et 16 février. Venez, je vous assure que vous serez encouragés et que vous aurez une autre vision de la famille comme le Seigneur le veut. Le livre du pasteur Mickey Hardy en vente sur ctmistore.com. Vous avez été bénis ? C'est une grâce de voir. C'est bon, laissez les lumières comme ça, c'est super. C'est une grâce de voir tout ce qui peut être réalisé en audiovisuel pour pouvoir parler à nos cœurs. Et ce soir, c'est à mon tour de chanter. Et j'ai choisi de chanter un chant que j'ai écrit il y a quelques mois de cela. que vous connaissez beaucoup d'entre vous, qui s'appelle « Je veux, Jésus, te ressembler ». Je crois que c'est le plus grand défi qu'un être humain peut se fixer. C'est plus grand que d'aller sur la Lune, c'est plus grand que de posséder des millions, c'est plus grand que de faire des exploits, c'est de pouvoir ressembler à Jésus, selon ce qui est écrit dans Éphésiens, pour dire que comment sa parole nous a été donnée, les ministères nous ont été donnés, afin que nous parvenions de plus en plus à son image et à la pleine stature de Christ. Amen. Donc ce soir, je vais vous chanter ce chant et je suis sûre qu'on aura l'occasion de le chanter ensemble à la fin. Je veux, Jésus, te ressembler, parler comme toi, aimer comme toi, prendre ma croix et m'humilier, pardonner comme tu l'as fait. Chantons ensemble, Alléluia, célébrons notre Seigneur, il est vivant, ressuscité, il revient bientôt nous chercher. Chantons ensemble, Alléluia, célébrons notre Seigneur, il est vivant, ressuscité, il revient bientôt nous chercher. Je veux, Jésus, te ressembler, parler comme toi, aimer comme toi, prendre ma croix et m'humilier, pardonner comme tu l'as fait. Chantons ensemble, Alléluia. Levons-nous, célébrons notre Seigneur, il est vivant, ressuscité, il revient bientôt nous chercher. Chantons ensemble, chantons ensemble, Alléluia, célébrons notre Seigneur, il est vivant, ressuscité, il revient bientôt nous chercher. Il revient bientôt nous chercher. Il revient bientôt nous chercher. Mersi. Mersi boukou. Est-ce qu'on peut se serrer davantage ? Il y a encore beaucoup de gens debout derrière, s'il vous plaît. Je suis sûre, je sais qu'il fait un petit peu chaud, Mais par amour pour tous ceux qui sont derrière, il y a de la place devant aussi, s'il vous plaît. Levez la main si vous avez des places près de chez vous, comme ça, ça peut aider. Ça peut aider le service d'ordre. Levez la main, le service d'ordre, bougez d'après les places qu'il y a à côté de vous. Il y a un écran en plus dehors, mais c'est pas suffisant, il y a trop de gens. On bénit le Seigneur pour chacun qui est venu et on veut qu'il soit à l'aise et qu'il se sente bien et accueilli. Rapidement, s'il vous plaît. Serrez-vous, serrez-vous, levez les mains. Il y a des places, le service d'ordre peut regarder où il y a des mains levées, s'il vous plaît. Canaliser des gens là où il y a des mains levées. Beaucoup de mains levées, il y a beaucoup de mains levées. Gardez les mains levées jusqu'à ce que quelqu'un s'asseye près de vous. Neville, there's plenty of space. Love those hands raised up. Voilà. Asseyez-vous, madame, c'est super. Il y a encore des places de libre. Vite, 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 si le service d'ordre, faites vite, faites vite. Accompagnez-les, ne les montrez pas la direction, prenez-les, accompagnez-les, emmenez-les là où il y a de la place, où il y a les mains levées. Il faut que ça continue à rentrer. Rentrez, rentrez, il y a de la place devant, approchez-vous, venez, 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 il y a de la place devant, n'hésitez pas, approchez-vous. Il y a des places devant, approchez-vous, il y a des mains levées là, il y a des mains levées, venez, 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 il y a des mains levées. Il y a encore des gens qui rentrent. Rentrez vite, ramenez-les vite, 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 vite. Faites-les rentrer vite, vite. Courez, monsieur, courez, courez, courez. Rapidos. Voilà, la dame derrière court, c'est ça, il faut courir. Voilà, asseyez-vous. C'est bon ? Voilà. On applaudit tout le monde. Bonsoir à tous. Bonsoir à tous ceux qui écoutent nous sur le web, en direct. Nou bien kontan, nou ere, nou rekonesan ki nou kapav ansam se swar, ankor enn fwa, pou la dernie fwa, pou sa wikenn la. Nou pe parl lor bann size ki, mo krwar, bien inportan pou nou sosiete, pou nou lavi, pou nou bann anfan Bondie, konn so plan, epi resanti dan nou leker ki li posib pou gagn enn fami ini, kot bann zanfan kapav grandi, e kouma nou trouve taler la, avek bann lexanp devan zot, telman inportan. E nou remersie Lesegner ki nou donn nou sa loportinite la, pou kapav parle, kominike, partaze libreman, e ki Lesegner kapav tous nou leker, e ki nou kapav resanti so leker pou nou, pou nou zanfan, parski mo krwar ki antan ki enn anfan de Die, nou spesial. Nou spesial. Lapot Pier mem dir kouma nou enn pep aki, enn nasion sint, enn saserdos rwayal. Telman extraordiner kan nou pans sa, nou napa kapav gagn enn panse de defet. Nou napa kapav gagn enn panse de defet kan nou realize tou bann promes ki ena pou nou. Nou leritaz. Se swar, mo ti anvi koz avek zot, bann paran ki la, kikfwa ena sertin zanfan ki la, pa de problem. Ki nou vizion? Ki vizion nou ena antan ki paran pou nou zanfan? Nou kapav gagn boukou vizion. Ki li devenir enn gran avoka, enn gran dokter. Samem nou vizion. Ki kan li fini lekol, Li gagn labours. Bien bon tou sa. Napa nanye move ladan. Ki li devenir enn dokter, kinport le metie ki li pou ena, li bien bon. Parski Bondie anvi ki sakenn de nou, nou pran nou responsabilite, nou travay, nou gagn nou dipin e nou viv. Me eski nou ena enn vizion spiritiel pou nou zanfan? Eski nou ena enn vizion pou nou zanfan kan li grandi, li kapav servi Bondie, li kapav pe swivre Bondie? Eski nou ena sa vizion la? Oubien tro boukou lot kiksoz inportan pou nou zanfan? E mo krwar, ankor enn fwa, boukou dimoun finn les zot inflianse par le sistem di mond. E nou, nou bliye ki Zezi inn dir. Zezi inn dir, que sert-il à un homme de gagner le monde entier si li perdi so lam? Ki servi nou enn gran arsitek? Ki servi nou vizion fer nou piti vinn enn gran dokter, vinn enn gran inzenier, vinn enn gran avoka, si nou, nou pa kapav montre li le chemin de la vie? Ki servi? Kot nou loner? Kot nou fierte? Nou, kot nou fierte ete? Kan nou zanfan inn al Lenn, inn al Langleter, retourne diplome, se sa nou fierte? Se sa ki pou rann nou ere? Ou se sa ki pou nouri enn tipe plis nou lorgey? Ala kot mo zanfan inn arive, dokter aster. Li bon, pena okenn problem ladedan. Pena. Me mwa, mo krwar nou loner, lafierte ki nou kapav ena antan ke bann paran, se trouv nou zanfan pe prepar zot lavenir eternel. Pe mars lor enn semin ki pe pler Bondie. Sa se nou fierte. Sa bizin enn loner ki nou ena an nou. Kan nou trouv nou zanfan pe mars lor le chemin du Seigneur, pe swiv le Seigneur, pe servi le Seigneur, sa se mo fierte. Sa bizin nou loner, sa. Avan tou, boukou kiksoz ki bon dan lavi. Mo repet ou laparol de Zezi, ki servit-il a enn om gagn tou, tou ki li kapav ena, si li perdi so lam? Konbien konserne par le salut de l'âme de nos enfants? Konbien pran sa o serie? Konbien ena lavizion dan zot leker pou fer tou ki nou lavi vinn enn sakrifis pou trouv nou zanfan servi le Seigneur? Abandonn seki nou bizin abandone. Pey le pri ki nou bizin peye. Sakrifie nou lavi, sakrifie nou larzan, sakrifie nou letan, pou ki alafin, nou ena sa fierte la, sa lazwa la, trouv nou zanfan pe servi le Seigneur, pe mars avek le Seigneur, olie pe fini so lavi dan lemond, dan ladrog, dan lalkol, dan limoralite. Lwin de Die. Se enn gran tristes. Gran tristes, kan nou ki konn Lesegner, nou trouv nou zanfan pe sape, pe ale. Sape, nepli ena kontrol, zot inn fer le move swa. Pa inn donn zot lokazion fer le bon swa, parski nou napa ti lexanp ki nou bizin ete. Nou pa ti dir leparol ki nou ti bizin dir. Nou napa ti pe transmet seki nou ti bizin transmet de lapar di Segner. Nou negliz nou responsabilite. E nou inpe kouma sa koup, misie, mo napa rapel so nom, anpenn Kouma li tris pou nou. Kouma li tris ki nou napa fer tou seki nou kapav, ki nou kone nou bizin fer. Pou trouv sa bann zanfan la grandi, rant dan lasosiete, al briye pou Lesegner, al et instriman de lapar di Segner, enn temwagnaz de lapar di Segner. Se sa mo vizion, se sa nou vizion antan ki enn pep, antan ki enn legliz, antan ki enn nasion. Hein? Kouma leker d'enn mama kapav brize? Kouma leker d'enn papa kapav brize? Kan li trouv so zanfan pe pran enn semin, li nepli kapav fer nanye, li'nn tro tar. Li'nn devlop enn sertenn lindepandans, li'nn devlop enn sertenn rebelion, li'nn devlop enn sertenn insoumision. Kot nepli kapav koze, li'nn pran so lavi dan so lame. Ki nou vizion, li bien inportan seswar ki nou bann paran nou konpran e nou sezi lavizion ki nou bizin ena pou nou zanfan. Nou priye, nou dir, Segner, mersi pou sa kado la. Nou amenn nou zanfan prezant o Segner, afin ki lepaster ou ninport ki priye pou li. Apre, mo dir ou, lapriyer enn dimoun napa pou fer gran soz dan lavi ou zanfan. Amwin ki nou, paran, nou pran nou responsabilite selon laparol de Die. Pran nou responsabilite, pre pou pey lepri. Difisil zordi pou fer grandi enn zanfan dan sa mond ki nou pe viv la. Lantouraz ki zot ena dan zot lekol, seki zot tande, seki zot trouve. Difisil si zanfan la napa ena enn linvestisman, enn fondasion dan so lavi ki solid pou li kapav fer fas tou sa bann leprev ki li pou fer fas la kot li ale dan lekol, ki kamarad li kapav ena. Linflians ki sela amene dan zot lavi pou pous zot ver ladestriksion de zot lavi. Ziska nou paran, nou ariv dan enn sitiasion kot enn sel zafer nou ena pou fer, se plore. Zis plore. Ki laparol Bondie dir konsernan bann zanfan ki net dan enn fami kot paran konn Die, konn Zezi? Si ou al lir dan 1 Korintien sapit 7, ou pou trouve ki ena enn gras spesial lor sa bann zanfan la, ki net dan enn fami kot bann paran oubien enn omwin dantre, al lir bien, ou pou trouve. Ki gras ki zot lor zot lavi, kifer ena enn gras spesial, kifer lapot Pol explik sela. Parski nou ki konn Lesegner, nou ena enn konesans de Die. Nou ena Sa loportinite la pou fer zanfan tann seki li bizin tande depi li piti piti. Zanfan la ena sa loportinite la. Kifer? Parski li pe viv dan enn fwaye, dan enn lakaz kot ena laverite. Enn lakaz kot ena bann dimoun ki pe servi Bondie, ki pe montre zot, ki pe parl zot di Segner depi piti piti, ki pe fer zot tann lamizik di Segner depi piti piti, ki pe fer zot konn le nom de Jésus depi piti piti, ki pe fer zot sant kantik depi piti piti. Samem lagras spesial ki ena lor bann zanfan ki net dan bann fami ki konn Die. E pourtan, kan nou fer le konsta azordi dan bann fami kretien, nou anvi met letor lor nou zanfan. Kifer to pa le vinn legliz? Kifer to pa swivre Lesegner? Kifer, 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 kifer e kifer? Ki nou, nou'nn fer? Ki nou, nou'nn dir? Kouma nou'nn fer li? Ki nou'nn transmet? Ki nou'nn fer zot abitie tande, kone? Mo anvi dir ou enn zafer se swar, mo pa pe atak personn. Me mo serye. Mo serye kifer? Parski li napa neseser pou zanfan de bann paran ki konn Die fini dan ladetres, dan ladestriksion. Li napa neseser. Ena tou pou nou met enn platform pou zot. Pou ki zot inn ariv laz pou pran enn desizion, zot pou pran labonn desizion. Kifer? Se sa ki nou pou koze se swar. Kifer? Ki fondasion enn zanfan inn resevwar pou ki kan li ariv enn laz pou deside, li pou deside. Kone ki Labib dir? Si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Fode pa nou krwar ki kan nou zanfan, li akonpagn nou dan legliz tou le dimans, sa pou fer li devenir enn kretien, enn anfan Bondie. Non. Ena enn zour de so lavi, a laz de rezon, kot li pou konfronte a leta de so leker, li pou konfronte a lanatir ki li pe amene depi so nesans, set natir de pese. Lanvironnman de legliz napa pou sanze sa. Legliz zanfan napa pou sanze sa. Fode ki enn moman done, enn zanfan fer fas a Levanzil, a laparol de Die, a so lavi, pou li pliye devan Lesegner, li imilie kouma ninport ki dimoun dan lemond, pou li kapav et sove e gagn lavi eternel. Tro boukou fer konfians. Depi piti piti, li net dan legliz. Me ki ena si li net dan legliz? Pa fer li vinn enn zanfan Bondie parski li net dan legliz. Fode enn moman done dan so lavi, kouma mo'nn dir taler la, li fer fas o Segner. Fode pa nou bann paran nou bes lebra. Laresponsabilite, kan mo depoz li le dimans matin dan lekol dezanfan la, be, ale, samem pou so lasemenn. Tou nou lespwar, tou nou lesperans depann lor sa legliz zanfan la. Mo anvi dir ou enn ti zafer. Legliz zanfan, se zis enn ti bout. Enn ti bout. Enn ti bout anplis sa, ki vinn azoute. Premie zafer ki le pli inportan pou ledikasion de ou zanfan. Pli inportan ki tou. Tou. Ki pase dan lakaz. Kouma mama, papa viv. Ki kalite zot relasion ete. Konbien dispit, bagar, kerel ena par semenn ki zanfan fer fas, tande, trouve, resanti. Pa krwar zanfan pa resanti kiksoz dan lakaz, hein. Li bien resanti tou seki pe pase. Ou pa kapav kasiet li nanye. Premie kiksoz inportan, se kouma mari ek fam viv zot lavi kretien. Kouma zot viv zot relasion avek Lesegner. Parski se sa ki pou depann de larelasion ki enn mari ek enn fam pou ena, e enn larelasion ki leparan pou ena avek sa zanfan la. Mo napa pe koz al legliz toulezour, al reynion toulesemenn, al lapriyer toulezour. Mo napa pe koz sa. Parski ou kapav fer tou sa e viv dan ou lakaz parey kouma enn Farizien. Setadir, ou dir li fer, ou dir zanfan la fer tel, tel soz, me ou, ou pa le bon lexanp pou zot. Ou kapav met ou long rob, ou kapav pretann ou enn bon anfan de Die, ou kapav paret kom enn bon dimoun. Ou kapav dir li tou seki bon e tou seki li bon pou li fer. Me lapremier soz ki enn zanfan anvi trouve, se enn relasion kler dan lafami, enn bon relasion ant mama ek papa. E sa depann de lamanier ki, dan lanvergir de louvertir de nou leker, a seki Bondie form nou, fer enn travay dan nou leker pou sanz nou. Lapot Pol, li parle dan lepit o Kolosien, kouma li travay, li prese, li anonse, kifer, afin de présenter à Dieu tout homme parfait en Christ. Se sa. Antan ki enn koup, antan ki enn fami, mo responsabilite, se de grandi dan Lesegner, se et enn lexanp e enn bon temwagnaz pou mo bann zanfan. Parski seki mo viv dan lakaz, samem lepli inportan pou mo bann zanfan. Se pa selman seki mo dir zot, zot bizin fer. En d'autres mots, fais ce que je te dis, mais ne fais pas ce que je fais. Hein? Fer seki mo dir twa fer, me napa fer seki mo fer. Premie lexanp, se nou. Avan tout soz, bizin gagn enn atmosfer dan lakaz ki pou atir zanfan la. Enn atmosfer de pe, damour, dinite. Li pa pou parfe sa, parski nou tou nou sap lor kal, wi, non? Nou tou nou sap sape tanzantan. Me enn latitid, enn relasion ant mari ek fam, kot sa zanfan la, li temwin kan so papa dimann pardon so mama, kan so papa kapav imilie. Kan ena enn lespri de rekonsiliasion dan lamezon, kan ena enn dezir, napa pou zis kan inn fini sa kerel la, sa dispit la, ek tou seki pe pase, kit sa koumsa ale. Ki lexanp nou pe donn nou zanfan? Apre sa, kan ti garson pe lager ek tifi, tifi inn gagn enn kou ek zanfan la, mama dir, "Be pardonn li." Papa dir, "Me pardonn to tiser." Be twa mama, to pa pardonn li? Twa mama, to pa repanti li, anver li? Twa papa, ki to fer? Hein? Pardonn li mo piti, pa kas latet ar sa. Fais ce que je te dis, mais ne fais pas ce que je fais. Nou leta spiritiel, se la soz la pli inportan. Samem lakle. Samem primordial pou nou. Nou bizin satisfe ki nou pe amenn enn bon temwagnaz dan sa lakaz la. Mo pa pe parl de perfeksion, mo pe parl d'enn bon parfin. Enn parfin de bonne odeur de la connaissance de Christ. Ou kone zanfan, li kapav trouv papa, mama al lapriyer lindi, papa, mama al dan reynion zedi, papa, mama al legliz. Hein? Ah, mama kontan Segner. Se sa lexanp? Fer piti al dan reynion? Non. Fer piti krwar ke samem lavi kretienn, samem lavi kretienn, al dan reynion, ale priye, sante, loue. Samem lexanp nou donn nou piti, oubien dan lakaz la. Manier nou kontan, bann mari nou kontan sa mama la. Mama, lamanier nou azir dan lamezon. Lexanp ki nou done kan nou pe viv ansam. Hein? Wi. Oubien nou nek zet lebra, nou anpenn. Nou anpenn de nou lavi spiritiel. Nou kontan, nou kasiet, nou kone, nou kapav vinn relizie, tradisionel, dan lesans kot nou satisfe de nou lavi kan nou al dan reynion, kan nou fer kiksoz pou Lesegner. Me avan tou, tou bizin an plas dan lamezon avan tou. Tou koumans par lakaz. Si lakaz an dezord, leres pou an dezord. Samem ki Pol dir. Pol dir Timote, li dir, ki servi twa si napa ena enn lord dan to lakaz? Ki servi twa pou al rod met lord ayer? Ki servi twa pou al rod servi dimoun si to pa kapav servi dan to prop lakaz? Minister galoup gos, galoup drwat. Se vre. Ansarz sesi, ansarz sela. Kan ariv lakaz, sa ti klip e oule la ki'nn dir. Wi, nou'nn vini, nou'nn sante, nou'nn vini, nou al fer repetision, nou'nn vini, nou al dan selil, nou'nn vini, nou al lapriyer, nou al loue Bondie. Wi, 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 pou sa arive. Baw, baw, baw. Sakenn tir so fizi. Ta, ta, ta. Zanfan dir, samem lakretiennte la, mama pe rod anvoy mwa legliz laba, samem sa? Samem sa legliz to pe rod amenn mwa la? To pe dir mwa to pe al reynion, me ki sa legliz la, ki sa lafwa to ena la? Ki li pe fer pou twa sa? Nou tande taler la. Toulezour, ala ankor enn lager. Ala ankor enn lager. Ala ankor enn dispit. Kapav gagne tanzantan enn ti zafer pe debat, debat nou. Me apre nou bizin montre zanfan la, Nou bizin ramenn sa lespri de rekonsiliasion la, sa lespri de pardon, sa lespri de repantans la, dan lakaz. Pou ki zanfan la, li osi, li resanti ki li vre. Tou inn regle la. Enn ti zafer inn pase ant papa, mama, be mo konpran, me omwin tou inn regle. Omwin zot leker kler. Pa parey kouma avan, avan zot ti siz atab, personn pa koz ek so kamwad. Inn fek gagn lager dan lasam, apre sa zot vini, zot manz ansam. Personn pa koze, figir inn long. Anbet zanfan la ou krwar si ou kapav anbet li. Linn fini kone. Bann zafer pankor regle. Fini kone. Sa latmosfer la, sa lespri de dispit la. Kan mo pe koz lespri la, ou bizin kone ki mo pe dir la. Pa pe koz enn lespri pe vini la, mo pe koz enn anvironnman, kouma dir, nou resanti kiksoz. Konpran? Enn leta. Mo explik li koumsa. Ou rant dan enn lakaz demin gramatin, ou rant dan enn lakaz, ou kapav resanti si ena lape, si ena larmoni, si ena lazwa. Ou kapav rant dan enn lot lakaz, ou kapav resanti, gagn move zafer la, par isi. Hein? Gagn problem la par isi. Hein? Mo pe dir ou, mo pe rod transmet kiksoz pou fer nou konpran. Nou kapav fer boukou kiksoz pou Bondie. Ki pli inportan? Ki lapriorite de ou lavi, sa piti ou'nn met dan lemond la? Sa kado ki Bondie inn donn ou la. Pa sa mem le pli inportan de ou lavi? Pa sa mem laresponsabilite lapli gran de ou lavi? Travay, se pa lapli gran de ou responsabilite. Ramenn kas lakaz, se pa lapli gran responsabilite de ou lavi. Servi Bondie, lapli gran responsabilite de ou lavi, e okip ou fami vinn zis apre. Si ou bizin manz dipin diber, parski ou pena sifizaman larzan, me okip sa piti la. Montre li lexanp, pa zis donn li enn boutey dile. Sa zis pou donn li laser, pou fer li vinn inpe pli gran, pou grandi dan le natirel. Me nou pe koz enn matirite spiritiel, enn preparasion pou le fitir. Enn baz, enn fondman. Ki pou poz sa? Mwa ek mo madam. Ansam, nou pou poz sa platform la pou ki sa zanfan la ena tou so sans. Kan li ariv a laz de rezon, linn gagn tou sa bon lexanp la divan li. Linn trouv lazwa e lape e larmoni dan so fami. Li al get deor, li kone ki li pe trouve deor, li al lekol, li kone ki li trouve. Li al partou dan lemond, li kone ki li trouve. Me ki li rant kot li, li kone. Li kone, li resanti, li trouve sa lape la. Lape ki Bondie done, Labib dir, li pa parey kouma lape ki nou ena dan sa mond la. Enn lape ki lalkol kapav donn ou, enn lape ki enn lotri kapav donn ou, enn lazwa ki, enn benediksion ki ou kapav vinn gagne. Mais la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Nou pe zwe ek lavi nou piti. Pena okenn garanti parski ou pe servi Bondie zordi ki ou zanfan pou swiv sa semin la. Statistik prouv nou lekontrer. Mo pas letan lor sa pwin la parski mo anvi ou sezi. Ki nou leta spiritiel antan ki enn papa ek enn mama, samem lakle. Servi Bondie, koz minister, koz tou zafer. Sa enn gran, kapav koze sa. Larealite, se kwa? Ki larealite? Larealite pou nou, se ki kan nou zanfan grandi, kinport ki desizion li pou pran, li kapav dir, mama, papa inn touzour viv dan mo lakaz, dan mo prezans. Mo'nn touzour gout enn latmosfer de pe. Mo'nn touzour gout enn latmosfer de rekonsiliasion. Mo'nn touzour ena enn bon lexanp devan mwa. Divan Bondie, ou pena okenn konplint pou fer. Nou leta spiritiel, li parey. Mo pou koz ankor inpe lor la mem la, parski samem lakle. Li parey kouma mwa. Parey. Dan bann premie lane de minister, mo pa ti konsian ki Bondie ti bizin fer enn ev profon dan mo lavi, ki mo ti enn om orgeye, egois. Mo pa kone dan ki staz. Dir de ker. Pourtan, ti pe pres Levanzil. Mo pa ti konsian ki Lesegner, kom mo fam inn dir ou taler la, kouma nou apele a et perfeksione. Nou apele a resanble kom Kris. Hein? A et kom Zezi. Ke le Bondie form nou, briz nou, satie nou, koriz nou, instrir nou, pou ki nou forme a so limaz. Mo pa ti kone. Se koumsa ki'nn fayi ariv mwa lakatastrof, kom boukou isi. Me kan mo'nn sezi, Bondie inn met lord. Bondie inn restore, Bondie inn geri, Bondie inn inir. Parey, parey pou zanfan zordi, nou pa realize kouma sa afekte nou bann zanfan, nou lavi spiritiel, kouma li afekte nou zanfan pozitivman ou negativman. Si nou pe mars selon laser, nou pe kontigne lager, koz seki pa bon, bles nou mari, nou fam, koz seki pa bon, hein? Konpran seki mo pe dir ou? Dan lakaz, enn move latmosfer, lager tout lazourne, pa satisfe. Parey. Parey ki mo napa ti sezi sa linportans la. Zordi, ena boukou paran napa pe sezi sa linportans la. Ki Bondie bizin form zot lavi pou ki zot enn bon temwagnaz. Zot dan enn matirite, kot pou ena enn parfin de la bonne odeur de Christ dan lakaz. Li parl pli for ke tou. Li parl pli for ke tou seki ou kapav montre zot. Samem, mo lavi, lexanp, le model de nou lamars avek Lesegner. Ase demer egois e nepli pran kont de seki Bondie bizin fer dan nou lavi pou amenn nou dan sa leta kot nou devenir enn vre exanp de par nou lavi pou nou zanfan. Mo priye ke sa devenir nou vizion. Kan dan lavi, ou bizin enn vizioner. Dan lavi, ou bizin enn vizioner. Ou ki bizin kapav trouv kiksoz. Ou bizin kapav kone kot Bondie pe amenn ou. E ou bizin kapav parl de seki Bondie anvi. Bizin enn vizion. Mo terminn lor sa size la. Atansion ki nou finn nwaye par le système de ce monde. Nwaye par la course vers le matériel. Nwaye dan enn lakours pou noumem. Zezi dir, la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens. La vie d'un homme ne dépend pas de ses biens, même s'il est dans l'abondance. Ena defwa, ena bann desizion ki nou bizin pran pou asir lavenir de nou zanfan. Se le pli gran defi zordi. Un des plus grands défis de bann fami zordi. Galoupe enn lakours ver ledikasion, galoupe enn lakours ver larzan, galoupe enn lakours ver les choses académiques. Tou sa li bon, li pena problem, me asir ou an premie ki ou zanfan inn pas par la nouvelle naissance, apre ki li'nn deside pou servi Lesegner. Pa par ou lafors sa, se enn mirak Bondie sa. Pa par lafors de lom sa. Nou tou nou ti kontan li arive pou nou tou. Me sa, li depann de boukou kiksoz. Deziem soz. Nou konpran bien la? Hein? Nimero 1 sa, nimero 1 sa. Deziem soz, tourn dan le liv de Proverb, sapit 22. Kone souvan, nou anvi trouv dimoun pe servi Lesegner. Samem nou anvi toultan. Hein? Koumadir nou pe eksit dimoun, zot bizin servi Bondie. E se vre. Se vre sa. Nou tou bizin servi Bondie. Hein? Me nou pa kapav servi Bondie o pri de nou fami. Intolerab. Proverb 22, verse 6 dir, instruis l'enfant, instruis-le dans la voie qu'il doit suivre. Et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. La sagesse. Le livre de la sagesse. Linvestisman spiritiel ke nou bizin transmet nou zanfan. Hein? Mo'nn dir taler la, kouma sa zanfan la net. Nou anrezistre enn ti sanson. Enn ti sanson de Zezi. Nou fer li dormi ar sa. Hein? Li boner, boner. Hein? Kan li koumans ariv laz pou konpran sertenn soz, Nou parl li de laparol de Die. Nou investi le soz spiritiel. Nou aprann li sant kantik. Hein? Zanfan zordi, zot aprann reggae, sega. Mwa, mo dir ou, mo pe koz laverite. Tanzantan, ou dimann zanfan la sant enn kantik, li pa kone. Dir li sant, anfin, mo pa konn boukou zafer, me enn ti sega par la, li tape. Pe riye, nou riye. Ok, nou riye. Me, nou riy avan, nou pler apre. Ou ariv dan bann fami, ou rant dan so lakaz, lamizik pe zwe. Doudoum, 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 doudoum. Ting, tang, ting, tang, ting, ping, pang, ping, pang, pang. Sa mem pe tande. Zanfan la, li la mem li. Ki li pe aprann li? Al dir li sant enn ti kantik, Jésus est le chemin. Pa konn sa li. Dir, ou pa kone, mama, aprann. Met enn ti sega. Li ale. Vit, vit, li rant ladan. Instruis l'enfant dans la voie qu'il doit suivre. Ena zafer nou napa pou kapav anpese. Me nou bizin donn li le kontrepwazon. Kot zanfan ale partou, ki al lekol, ki ale dan bis, sa mizik li tande, patati patata, pwazon, pwazon. Gout par gout, li rantre. Bondie donn nou le kontrepwazon. Nou kasiet li dan tirwar. Epi ariv laz 8 an, 7 an, li dir, "Piti, nou al legliz." "Mo pa ale, mama." "Ale, nou al legliz." To bizin vinn legliz, twa. To bizin al tann laparol Bondie. To'nn donn li tou so letan pou aprann sega. Enn zour, to dir li, "Vinn legliz ar mwa." Kone dan lavi, nou bizin ena bann sertenn konviksion. Nou bizin ena bann sertenn konviksion dan nou lavi. E sa bann konviksion ki nou ena la, fode pa nou azout ar sa bann konpromi. Inn ler dan sa mond nou pe viv la, nou bann paran, ki nou strik. Nou strik. Pena nanye ki sa mond la kapav donn ou de bon. Nanye ditou. Se bann pwazon. Pwazon. E ou mem ou kone, parski sa bann pwazon la, souvan, li afekte nou mem, nou, gran dimoun. Souvan, nou les nou ale noumem dan sa flo la, dan sa larivier dimond la. Tanzantan, nou get bann kretien, nou demann zot, ti, "Me kot to sorti, twa?" Hein? Nou trouv enn ti gout, enn ti lanprint lemond. Se vre ki nou napa kapav get o lexteryer, parski lexteryer napa vo boukou kiksoz. Me souvan, leta de nou leker, li manifeste par seki nou fer exteryerman. Li pa enn reg, me li souvan leka. Instrir to bann zanfan. Ki distraksion zot ena? Ki ou aste pou zanfan pou distrer li? Ki ou aste? Bizin li gagn distraksion, parski otreman li pou kas tou. Pa pou kontan, so kamarad gagn sa, li, li bizin gagn sa. Lerla nou dir, "We, kamarad la gagne, ok, mo aste li pou twa osi." Nou aste li enn pwazon. Nou donn li enn ti pwazon. Nou aste kiksoz ki napa kapav fer li dibien. Mwa, mo beni Lesegner. Mo dir ou fransman, mo beni Lesegner. Kan mo'nn konn Zezi, mo ti enn esklav de Die. Mo ti kontan li. Mo madam ek mwa, nou'nn pas mizer. Mizer. Dan sa mizer nou'nn pase la, nou pa'nn ezite. Pa'nn ezite enn segonn pou aste pou nou zanfan tou seki zot ti bizin pou ed zot ariv donn zot lavi a Zezi. Mo de tifi, avek ena lot so bann kamarad ki la, ki ankor pe servi Lesegner, a sa laz zot ti ete la. 8 an, 9 an, 10 an, pa kone ki laz. Zot ti danse. Pa lor reggae, seggae. Non, zot ti amize avek lamizik kretien. Zot ti amize. Enn ti predikater, lot ti pe ekoute, enn ti pe priye pou lot. Me kot zot aprann sa? Ti donn zot tou lamizik zot ti bizin pou ekoute. Ti aste Labib kolorye. Kas nou pa ti ena. Pa ti ena kas la. Kikfwa ou pe trouv mwa ek mo madam zordi, pa kone ki nou'nn traverse. Pa kone. Me zame nou'nn grogne. Nou'nn trouv sa kom enn mwayin pou Die etabli nou davantaz, fer li konfians davantaz, konpran ki li ti bizin fer dan nou. Nou napa inn al rod enn verse biblik pou dir nou, sa, twa kretien, to aksepte sa. Non, twa, to enn gran nwar, twa, to enn fis di rwa, to pa kapav aksepte sa. Non, nou'nn aksepte li, nou. Nou'nn aksepte al fouy dan lakav bann vie boutey vid, al vande laboutik pou aste dile pou mwa sa de piti la. Mo madam ti gagn sokola kado. Nou pa manze. Nou al laboutik, nou aste diber. Me nou zanfan, non. Zot ti ena zot CD, pa CD sa lepok la, zot kaset, zot lamizik, zot liv, zot Labib. Nou ti anvi investi nou lavi dan zot. Nou ti anvi donn zot tou seki zot bizin pou enn zour kan zot vinn gran, kan Lesegner ti pou apel zot, zot ti pou dir, "Wi, Segner, mo la mem. Mo pou swivre twa, mo donn twa mo lavi." Samem inn arive. Ena dimoun krwar lasans sa. Mo pa dir ou napa ena gras Bondie ladan. Mo pa pe dir ou sa. Biensir, ena lagras Bondie. Me enn platform inn poze. Depi boner, zot inn amize, zot inn distre dan bann zafer Bondie. Boner. Mo dir ou, ziska zordi, mo tann zot sant sa bann sante, kouma apel sa? Hein? Psalti. Ki konn psalti isi? Get sa enn kou. Psalti. Ena tou pou zanfan ladan, tou. Ziska zordi, zot sant sa psalti la. Ale mem, zot pran sa, kouma apel sa, sa kaset la. Te zis sante, zot ale. Kontan. Ziska zordi, zot sant psalti. Avan zot ti danse lor la. Me pa sa kalite la. Mo pe dir ou, mo pe dir ou, kifer mo pe dir ou sa? Pou ki Lesegner kapav ekler nou e ki nou konpran lavaler sa bann piti ki Bondie inn donn nou la. E kouma nou bizin fer tou, sakrifie nou lavi, manz diber pistas, Me aste sa Labib la pou li. Manz diri ek margoz. Li amer. Li bon. Manze. Zame pa dir, mo pa gagn kas pou mo piti. Mo pa gagn kas pou aste sa CD la pou li. Mo napa ena larzan pou aste sa ti lamizik kretien la pou li. Zame pa dir enn zafer koumsa. Zame. Pourtan ou kapav gagn kas pou aste televizion pou mo piti sa. Mo aste mo televizion pou mo piti. Hein? Wi, e ou la? Fer mwa krwar sa ou. Fer mwa krwar sa ou. Hein? Pe konpran? Mo pa pe dir ou pa aste televizion, mwa. Pa sa ki mo pe dir ou, mo ena kot mwa osi. Mo pe dir ou pa aste televizion, mwa. Par kont, fode pa nou deforme. Me ki pas premie? Nou bizin kone ki pas premie. Ki priorite de nou lavi? Ki nou pe investi dan sa piti la? Donn li tou so sans. Donn li tou. Perdi tou. Sakrifie tou pou zot. Ou tande la? Taler nou trouve. Non, sa misie la, sa. Sa misie isi la, li asiz lor so sez gran nwar. Li lir so zournal, so nouvel. Li mem pa pe lir Labib, li pe lir so zournal. Pena letan pou sa ti plant la. Ti plant pous traver, li bat li pou li drese. Hein? E dan sa sketch la, ki responsab sa sketch la? Azout enn ti zafer ladan do. Plant la, fer li koz enn tigit. Dir li, dir so papa, be twa ki to pe fer, twa? Ale, dakor? Azout sa ti bout la ladan. Twa ki to pe fer, twa? To pe fer pou mwa, twa? Hein? Ledikasion nou zanfan. Zanfan la, li ena bann, li kontan tou zafer, li. Tou zafer li kontan. Li kontan get televizion, li kontan, tou li kontan, zanfan la. Wi, non? Enn bel zwe sa, televizion. Li kontan tou. To kontan, ale gete. Pa kone mem ki li gete. Kikfwa li pe get bann senn violan, bann senn imoral. Pa kone mem ki li pe fer. Inn zis alim televizion, inn ale. Get televizion, les li trankil, li pe get so televizion. Mwa, ou kone mo zanfan pa ti ena drwa alim sa televizion la, si ena pa ena mo madam, ou mwa, ou enn dimoun responsab pou kone ki piti la pe gete. Combien d'entre nous ici kone ki nou zanfan pe gete? Combien d'entre nous suffisamment responsables pou asire ki nou zanfan napa pe resevwar pwazon? Ou pe dir, misie, frer, ou pe al a lextrem la. Wi. Mwa, mo anvi mo zanfan servi Bondie. Mwa, mo pa anvi mo zanfan perdi. Mo napa le mo zanfan vinn devergonde. Quand il sera grand, il ne s'en détournera pas. Amen. Wi, non? E ou la? Nou pa serye souvan. Zanfan la grandi, grandi dan larebelion, grandi dan lindepandans, nou trouve tel la, li rod fer seki li kontan. Tou zanfan parey rod fer sa. Tou zanfan ena sa linstin la an li pou li krwar li kapav fer tou. Li rebel, li orgeye. Hein? li indepandan, li insolan. Ki nou fer? Ki nou fer? Nou dir, ase ta, hein? Ki nou fer? Nanye? Kouma eski nou instrir nou zanfan? Kouma eski nou kapav amenn zot lor enn semin kot sa rebelion la, sa lindepandans la, kapav disparet de pli an pli? Tu as décidé de me faire arrêter ? C'est ça ta décision ? Mais bon, patiente un petit peu. Ok ? Ale. Kouma nou kapav aksepte larebelion dan nou lakaz? Linsolans dan nou lakaz? Tu peux continuer si tu veux. Ça va, ça va, ça va, vas-y. Lindepandans dan nou lakaz. Dan enn ti bout dimoun de 8 an, 9 an, 10 an, 11 an, 12 an, 13 an. E nou pas lor la, nou ale. Be, tou zanfan parey. Se vre, tou zanfan parey, me tou zanfan kapav sanze. Tou zanfan kapav ariv soumet. Tou zanfan bizin kone dan lakaz ena enn lotorite lor li. Tou zanfan bizin kone papa ek mama ena tou drwa lor so lavi. Mo'nn dir tou, pa enn drwa, tou drwa lor so lavi. Parski bann paran, zot mem bann berze. Zot mem bann santinel. Zot mem bizin pran sa long vi la, gete kot zot ete, ki zot pe fer. Mwa, mo rapel, ti ankor lekol, 13 an, 14 an, ti pe, swadizan, mwa ek mo frer, nou ti dor latab koumsa. Sipoze pe travay, be nou, batay naval nou pe zwe, konba naval. Sakenn pe zwe konba naval, me mo dir ou, toulezour, mo mama ti vinn inspekte nou. Toulezour. Pe travay la? We, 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 we. Pe travay. Me tanzantan, pa kapav dir nanye. Inn may nou. D4, F5, C3, koule. E la nou gagn nou zafer. Hein? Nou pa kapav pa enn santinel pou nou zanfan. Kone ki enn santinel? Enn dimoun ki pe vey lekan. Li perse lao laba, lor enn gran mirador, li get partou kot lennmi pe vini. Nou bizin bann santinel. Nou bizin bann berze ki pran swin sa bann zanfan la. Hein? Ki donn zot seki zot bizin manze. Amenn zot lor lamontagn, al rod sa lerb ver la laba. Zanfan la bizin konpran ena enn lotorite lor so lavi. Lepit aux Éphésiens dir nou sa. Enfants, obéissez à vos parents. Ki sa ve dir sa? Bizin ena enn lotorite lor li pou li kapav obeir. Li bizin santi sa depi boner. Pa bann paran ki, kouma dir, toultan pe zwe mem, toultan pe amize mem, toultan, kouma dir, to'nn fer sa, be, ok, pena problem, nou pou aranze. To kas sa, ok, pena problem, ale, kas li demin gramatin osi. Hein? Lotorite bann paran. Zanfan bizin ena enn bon lakrint de sa lotorite la. Pa enn laper, non, me enn bon lakrint. de so paran. Koumkwa, li pa patron isi, li. Li pa kapav desid nanye, li. Li pa kapav dir, "Mo le koumsa, mo anvi, mo pou ale." Hein? Zanfan 6 an, 7 an, 8 an. Ale, nou abiye, nou al legliz la. Ah non, mo pa ale zordi, mwa, mo pou get, mo pou travay. Pou travay. Li pa le al legliz, li pou travay. Ah bon, to pou travay? Non, to bizin vini. Non, pa pou vini. Ale, reste alor. Be reste, to pa le vini, reste. Papa organize, mama organize pou piti reste. Hein? Piti deside aster ki li anvi fer, ki li pa anvi fer. Me li grav, zot. Li grav, sa. Nou pa kapav les nou zanfan desid seki li anvi, seki pa anvi. Li bizin konpran, li ena enn lotorite lor so lavi, e mem kan li pa anvi fer kiksoz, li bizin ariv fer li. Oh, li tap so lipie, li bate. Li pile. Enn zanfan bizin kone ki pou ariv li kan li pas akote. Ki pou ariv li kan pou donn li enn warning, pou dir li, "E, sa to kone to pena drwa fer sa. Anou gete ki to ena drwa, ki to pena drwa. Kan to pena drwa, mo bizin rapel li, e, to pena drwa fer sa, mo rapel twa, to pena drwa fer sa." Epi si li kontigne, si li kontigne, ki bizin fer sa kou la? Aret la mem? Non. Get laparol Bondie, mo pou fini ek ou dan kelke minit. Kan enn zanfan depas lalimit, enn zanfan, mo'nn dir taler la, li bizin kone bann kondision. Ki pou ariv li si li pa obeir? Ki pou ariv li si li rebele? Ki pou ariv li? Mo le lir laparol de Die pou ou. Dans le livre des Proverbes, chapitre 13, verset 24. Celui qui ménage sa verge hait son fils. Mais celui qui l'aime cherche à le corriger. Celui qui l'aime. Mwa, sa rapel mwa de l'auteur du livre des Hébreux, ki parle koman Die nou Papa, li koriz nou, li satie nou, li permet nou pas par bann leprev kot li pa fasil. Li permet nou pas par bann sitiasion ki nou bizin pase pou li form nou, pou li briz nou. Li pa fasil. Se enn mwayin de disiplinn de lapar de Die pou so bann zanfan ki li kontan. Et à la fin de ce texte, quand l'auteur de ce livre parle de la correction du père envers le fils, li parl du fruit de cette correction, c'est ki nou parvenir à la sainteté de Dieu. À la sainteté de Dieu. C'est pourquoi kan nou anvi instrir nou zanfan, koriz nou zanfan, li touzour pa fasil. Li touzour difisil. Li touzour avek enn leker d'enn mama petet ki kapav enn tigit. Me nou bizin kone e vwar lefri ki pou amene ladan. Lefri ki pou amene ladan. Le sanzman ki pou pase dan sa zanfan la. Koman Lesegner pou onore, koman li pou onor nou linstriksion, li pou onor nou koreksion. Kan mo parl de koreksion, mo pa pe koz bat zanfan. Mo pa pe koz, koman dir, dres enn piti. Dernierman, mo'nn al fer enn outreach dan lemond laba. Mo trouv enn zanfan pe pase, enn tifi, koman dir, 11 an, 12 an. Pep, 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 li pe pase koumsa, li ale, li rant dan so lakaz, so mama deryer li ek enn baton. long baton koumsa. Mo dir, me ki pe arive? Mama la rant dan sa lakaz la, li pran sa piti la, li pran li, li bat li ek sa baton la, sa, pow, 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 mo madam galoupe, mo pa kone, mo krwar mo madam ek pa kikenn, galoupe al tir sa zanfan la. La nou kapav size koz ek sa madam la, mo madam inn koz avek li, explik li vreman ki bizin fer, koman fer lesoz. Mo pa pe koz sa kalite koreksion la. Kan enn zanfan ou martiriz li, kan enn zanfan ou bles li, mo pa pe koz sa. Mo pe parl d'enn koreksion a zis mezir. Mo parl d'enn koreksion ki nou, bann paran, nou bizin asire ki nou ena enn sertenn metriz de swa. Ki nou pe al fer kiksoz parski nou kontan nou zanfan. E ki nou zanfan kone depi avan ki seki nou pou fer, se parski nou deza kontan li. E ki nou pe fer sa pou so bien. Pa pou maltret li, non. Bondie kone koman pou sanz sa ti leker la. Pou anlev sa rebelion la. Enn koreksion a zis mezir. E si ou santi ou pa kapav, ou tro ankoler, pa azir. Zame lakoreksion pou marse dan lakoler, dan laraz, parski piti inn dezobeir, li finn dezobeir ou linstriksion ou lotorite. Non. Si ou napa kapav metriz ou, e si ou santi enn koler an ou, napa fer nanye, kriye Bondie. Ki Bondie donn ou lagras pou ke kelkepar, pou laprosenn fwa, ou kapav gagn lametriz de swa e ou permet Bondie kontigne fer so lev dan ou lavi. Lakoreksion, ce n'est pas automatique. Se pa parski le moindre dezobeisans, moindre rebelion, ale vini. Non. Nou bizin kone kan. Nou bizin resanti kan Bondie demann nou sa. Nou bizin sansib dan sa bann zanr de sitiasion la. Parski nou zanfan, se pa, kouma dir, enn ti bebet ki nou pe bate, enn ti bebet ki nou pe korize. Non! Non! Nou pe parl tou avek enn latitid, avek enn lamour ki nou bizin manifeste. Hein? E ki nou zanfan, mem si li pa kontan lakoreksion, me li pou kone ki li merit li. Li pou kone ke sela, li pou bon pou li. Amen ou non? Se sa. Me nou napa kapav zis les nou zanfan pouse an manier ki nou anvi. E zis koze, koze. Souvan koze pa ase. Souvan nou donn enn warning, nou donn de warning, nou donn trwa warning, nou donn kat warning, nou donn sink warning, nou donn sis warning, pi sa li fini kone, me nou bizin ar li. Se pa dir ar li. Non. Ena sertenn soz ki Bondie demann nou, mo pou lir ou ankor de verse, epi mo termine. Proverb 22, verset 15. La folie est attachée au cœur de l'enfant. La verge de la correction l'éloignera de lui. Verset 17. Non, pardon. Chapitre 23, verset 13. N'épargne pas la correction à l'enfant. Si tu le frappes de la verge, il ne mourra point. En le frappant de la verge, tu délivres son âme du séjour des morts. Nou pe konpran linportans de sela. La correction selon Dieu. La correction dans l'amour. La correction dans la maîtrise de soi. La correction kan nou an kontrol de la situation. E bien vit, nou pou trouv lefri. Bien vit, nou pou trouv kouma larebelion pe anleve e ki zanfan la de pli an pli pe soumet. Lanfan la de pli an pli pe obeir. Zanfan la pe de pli an pli soumet li a set otorite. Souvan, li pa fasil, me li neseser. Mo termine. Fode pa ou krwar ki ou zanfan nepli pou kontan ou parski ou koriz li. Okontrer. Okontrer. Si tout est fait dans un bon esprit, si tout est fait dans l'amour, si tout est fait avec le cœur du Seigneur, zanfan la pou konpran. Mem ki li pa kontan, biensir li pa kontan. Me li kone sa bon pou li. E kouma nou trouve taler la dan sa sketch la, enn zour, li pou dir, "Papa, mersi." Enn zour, li pou dir, "Mama, mersi pou tou seki to'nn fer pou mwa." Konklizion. Le sacrifice des parents. Nou letan, nou larzan, tou pou nou zanfan. E fode pa ou krwar na pena sifizaman de materyel pou bann zanfan. Ena bann libreri kretienn kot ou kapav ale investi ou larzan dan lavi de ou zanfan. Lankourazman de bann paran anver zot bann zanfan. Rekonpans zot kan bizin. Rekonpans zot kan zot fer seki bon. Rekonpans zot pou tou bann kalite ki zot ena. Pa touzour ena pou plengne, pa touzour ena pou dir seki pa bon lor nou zanfan, pa touzour pou modi zot dan enn sertenn manier, me ankouraz zot, rekonpans zot, koz bien, respekte zot. E nou bizin konstan, disipline noumem pou linstriksion de nou zanfan. Disipline. Pa enn kou, apre sa, 3 an apre. Non. Disipline kan Lesegner kondir nou. Kan nou santi lanesesite. Se pa enn zafer otomatik. Li bien inportan ki nou sezi sa. Bien inportan. E nou, bann paran, nou ena sa responsabilite la. Nou bizin sakrifie nou lavi. Nou bizin ankouraz zot. Nou bizin konstan. Nou bizin ini dan seki nou pe fer. Ki papa ek mama pe al dan lamem direksion, pena enn ki pou soutir lot. Donk, pou termine, nou ena enn gran responsabilite. Bien, bien gran. Mo krwar ki boukou dantre nou, zordi, nou ena inpe menaz pou fer kan nou rant lakaz. Konpran ki sa ve dir inpe menaz? Inpe lord. Katalog. Sertin lamizik. Mo mem pa inn gagn letan koz lor internet ek sipa ki, me sa enn lot zafer ki bien, bien grav. Me bon, mo espere enn zour nou a gagn lokazion koze. Me fer bien atansion. Sa ti telefonn ki ou donn ou zanfan la. Bien atansion. Anfin, mo pa gagn letan. Lamizik la pe zwe mem la. Ki ti a kontan trouv so zanfan fini dan ladrog, fini dan lalkol, fini dan limoralite? Ki ti a kontan trouv so zanfan? Tigit plore, nou pou plore? Hein? Konbien bizin met lord la dan lakaz? Konbien bizin met lord dan lakaz kan nou rantre la? Netwaye inpe la. Rant dan lasam sa bann zanfan la. Tou sa bann CD nou'nn aste pou zot la ki enn pwazon. Nou souvan telman emosionel ek zot ki nou napa kapav dir zot non. Nou aste tou seki pa bon pou zot. Nou trouve sa ti klip la, sa ti zenes la ki pe fer ta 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 ta. Lazourne la, ta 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 ta. Ki sa pe konstrir an li? Ki pe investi dan li? Dir, be wi, li bizin badinn inpe zanfan la, me donn li lot zafer pou fer do. Ale, anou leve. Azout lamizik de mo frer. Anou leve. Nou tou konsian kot nou ete, papa, mama la, wi, non? Hein? Nou tou kone nou bizin enn tipe lord pou mete dan nou lavi. Non? Enn tipe lord pou mete dan nou lavi. Mo kontan zot selman. Mo dir ou fran. Mwa, lavizion ki mo ena, mo anvi pou tou sa bann fami ki isi la, tou sa bann zanfan la ki zot ena la, ini de ker avek zot pou servi Bondie. Sa lavizion. Nou sort isi seswar, nou bizin gagn sa vizion la. Tou sa bann paran ki la la. Mo vizion, sa piti ki mo ena la, enn, de, trwa, mo pa kone komie ena. Zot tou enn zour pou bizin pran enn desizion. E nou, nou fer tou seki nou kapav pou permet zot pran labonn desizion pou swiv Lesegner Zezi. N'est-ce pas merveilleux? Zame ou pou regrete sa bann sakrifis ki ou fer la. Zame. Ou bizin mem kone ki bann zanfan ou zanfan frekante. Zanfan sa, be wi, esi bat bate partou. Non, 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 non. Zanfan zordi pa kouma zanfan avan. Zanfan zordi, li tris pou li dir, me zot move. Parski zot pa inn gagn seki bizin. Mo pa pe parl zot zanfan, mo pe parl zanfan dimond la. Mo pe parl zanfan ki mem pa konn Bondie, ki zame antann koze de Zezi, nanye. Se poukwa nou bizin swazir ki zanfan nou zanfan bizin frekante. Sa osi enn lot responsabilite, sa. Anou priye Bondie. Seswar, challenge ankor. Challenge, defi pou nou paran. Defi pou lalimier ki Bondie anvi donn nou. Pou nou lavi. Hein? Enn defi. Ki nou pou dir Bondie zordi? Nou dir, "Segner, mersi pou seki to'nn tande." Apre sa, nou tourn lapaz, nou ale. Hein? Ou eski nou kapav seswar imilie nou devan Lesegner? Eski nou kapav seswar rekonet ki manier nou'nn edik nou zanfan? Kot zot ete zordi? Kikfwa ou'nn fini koumans perdi zot. E mo priye ki Bondie met lafwa, enn nouvel esperans dan ou leker. Kan enn nouvo lavi, enn nouvo depar, pou ki ou asir dan ou lakaz enn latmosfer de Dieu de plus en plus. Mo priye seswar ki nou kapav reponn sa lapel la. Reponn sa defi la. Nou tou ki la, kinport, mem bann ki pe atann, antann, ekoute, trouve dan lot pei, nou tou konserne isi. Nou napa pe akiz personn. Bondie napa dan sa kalite travay la. Non, Bondie, okontrer, li relev nou. Li ouver nou lizie. Li montre nou bann danze ki ena devan nou. Li montre nou nou leker, li montre nou nou lavi. Ki nou'nn fer? afin ki nou met an ord seki bizin met an ord. Nou prop lavi an premie, petet dan nou lakaz. E ki nou ariv dir, Segner, mo pre pou pran sa lakrwa la. Mo pre pou ki mwa ek mo fam, mo mari ek mwa, ansam, nou ena set mem vizion. E nou pou fer tou seki nou kapav, de par tou seki nou finn antann avantier, tou seki nou antann yer, nou responsabilite antan ki enn mari, enn fam, e ki nou dir, Segner, wi, mo pre. Ala mo la. Si mo zanfan inn koumans ale, Segner, fer mwa gras pou regagn li. Regagn so leker, Segner. Amenn enn restorasion, amenn enn gerizon dan nou fami. Mwa ek mo zanfan, nou anvi servi twa de tou nou leker. Mwa ek mo zanfan, nou anvi kapav enn temwagnaz dan sa mond la, enn lalimier. Depi zordi, nou napa pou permet pwazon dan nou lavi. Nou pou fer tou seki nou kapav pou amenn tou seki bizin dan sa bann ti leker la, dan tou sa bann zanfan la. Enn sel zafer zot dimande. Kone enn zanfan, li la. Li trouv so papa, so mama, li trouv lemond. Li ena enn swa. Si seki li demande, se ki so papa, so mama atir so leker lor sa simin ki zot pe marse la, kan zot pe servi Bondie. Amenn enn zalouzi dan zot leker, enn dezir pou viv kouma papa, mama. Me napa fristre, blese, dir de ker, degoute. Non. Konbien se swar pou rant dan sa vizion la? Konbien aksepte, kinport ki ena pou fer, sanze, arete, demenaze? Segner, mo pou rant dan sa vizion la. Tanto mo konpran ki mo zanfan, se le pli gran kado ki donn mwa. Ed mwa pou sivre twa e ki zot kapav sivre mwa lor sa semin la. Ou krwar li posib? Ou krwar Bondie kapav repare? Ou krwar Bondie kapav pardone? Ou krwar Bondie kapav ramenn tou la kot bizin? Nou napa pou get deryer. Nou pa bann dimoun ki get deryer nou. Deryer nou pa kapav sanze. Me nou kapav pran enn bon desizion pou lefitir. Nou kapav trouv lavenir avek enn bann lizie de fwa, enn nouvo lesperans dan nou leker. Mo apel ou tanto dan sa vizion la. Ki dimoun se swar, nou ki la, mem ki pe get nou, antann nou, ekout nou, mo dir ou fran fran, ki ti a voudre aksepte sa vizion la kler. Kler, kler, kler. Pou mwa, li kler. Ou'nn fayir, pa grav. Ou'nn pas akote, pa grav. Se la mervey de la kretiente. Kan Zezi pardone, li bliye tou. Nou nepli kapav retourn deryer. Ou pre? Si ou pre, ou priye enn kou. Zis lev ou lame kot ou ete. Ou pre pou rant dan sa vizion la? Ou ena zanfan? Ou pre pou rant dan sa vizion la? Ou kone ou'nn pas akote, pa grav. Me zordi, Bondie inn koze e ou anvi rant dan sa vizion la. Lev ou lame bien ot, les mo gete, pa bizin onte sa. Mwa osi mo ladan. Selman mwa, mo zanfan inn fini. Inn roule, pe gagn zot lavi. Dakor? Dakor? Nou pa pou ale tan ki nou asire se swar ki nou koz ek Bondie kler, kler. E ki ansam, nou zwenn nou leker ansam. Mo dir bien, nou zwenn nou leker ansam e nou priye ansam pou le komansman de bann gran mirak. Le komansman de bann gran mirak. Ena boukou dimoun ki'nn lev lame la. Mo dimann enn dernie ti zafer. Kifer mo dimann ou sa? Parski mo anvi ki nou tou ansam, lame dan lame, leker ansam, ini ansam, nou priye sa Bondie la. Nou dimann li, Segner, ala mo lavi. Mo'nn pas akote, restore, Segner. Vini. Vinn la ek mwa. Vini. Ou lev ou lame, vini. Pena pou onte ladan. Nou tou ena pou met lord kikpar dan nou lavi, dan nou fwaye, dan nou zanfan, nou tou, kikpar, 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 kikpar. Bondie gran. Sa Bondie nou servi la, li gran. Vini ek ou mari, ou fam. Enn zafer mo'nn bliye, se remersie bann paster ki la, ki'nn vini, ki'nn bien voulwar reponn a nou linvitasion. Mo remersie zot e mo onor zot prezans se swar. Mersi boukou. Vini ek ou madam, vini ek ou misie. Vini. Ena zafer pou met an ord dan nou lavi, me nou pre pou pran sa challenge la. Nou pre pou pran sa defi la. Il y a certaines personnes qui ont besoin de se rentrer un petit peu au milieu de vous là. Vous avez un petit peu de place. Rentrez un petit peu au milieu de vous. Les frères Kamla, et cetera, rentrez au milieu là, s'il vous plaît. Allez, on va prier le Seigneur. Qui est d'accord ? On attend encore 30 secondes pour que les gens viennent. Pa bizin ezite sa. Pa bizin sa. Bondie kontan nou. Dibien ki li anvi pou nou. Li pa anvi nanye pa bon pou nou. Tou lebien ki Bondie anvi donn nou, fer pou nou. Alelouya. Trap lame ou fam. Trap lame ou mari. Se enn zafer ki nou fer a de sa. Nou pa tousel ladan. Ki Bondie amenn enn rekonsiliasion, enn linite dan nou leker, pou nou kapav konstrir sa fami ki Bondie inn donn nou la. Ah, mersi Segner. Nou rann gras Bondie se swar. Nou'nn reyini sa, nou'nn reyini la devan Lesegner. Ou kapav priye Bondie. Mwa, mo priye pou ou la. Nou fer enn lapriyer. E si kan nou fini priye, ou anvi enn konsey, ou anvi ki nou kapav gard kontak avek ou, nou la. Ena dimoun la, ena bann paster, bann dimoun ki responsab, ki kapav ed ou, priye avek ou. Me avan tou, nou ferm nou lizie devan Bondie. Segner, nou'nn pas akote de nou responsabilite. Antan ke mari ek fam, dan lignorans, dan nou iresponsabilite, nou'nn pas akote. Nou pa'nn fer seki nou'nn tande se swar. Me Segner, to pardonn nou. To pa enn Die ki gard touzour kiksoz kont nou. Kan nou repanti devan twa, to pre pou pardonn nou. Seswar, nou napa anvi get deryer lepase, me nou anvi get devan nou. Avek tou seki nou'nn tande, Segner, nou angaz nou antan ke mari e fam. Nou angaz nou devan twa avek led de to Sintespri, pou to ed nou fer seki to demann nou. Sakrifie nou lavi pou nou zanfan. Tou seki nou kapav, Segner. Nou napa get seki nou bezwin an premie, me nou get le bezwin de nou zanfan. Segner, se enn gran defi ki nou pran seswar. Nou demann twa to lagras, to lafors, linite de ker avek nou fam ek nou mari. That we could be united in our hearts, husbands and wives. Enn disiplinn dan nou bann lintervansion. That we be disciplined in the way we deal with our kids. Nou prop lavi dan nou lakaz. Our own lives in our home. Segner, nou met tou sa devan twa. We put everything before you, Lord. Nou demann twa ki to sanz li. We ask you to change everything. Nou pre. We are ready. Nou ena bann konviksion seswar. We have a conviction tonight. Nou pou viv selon sa bann konviksion la. We want to live according to it. Nou napa pou konpromet dan nou lavi. We don't want to compromise in our life. Segner, Lord, to trouv tou sa bann zanfan la. You see all these kids. De tou seki la la. Of all these people who are here, kot zot ete. Where these kids are. Segner, Lord, par bann mirak, by a miracle, de par tou langazman de sakenn ki la, by the commitment of each and every one who is here, to kapav regagn leker de sa bann zanfan la. You can win their hearts back, Lord. To kapav geri zot bann blesir. You can heal their wounds. To kapav ranvers bann rezonnman dan zot latet. You can overthrow their reasoning in their heads. To kapav fer bann mirak dan zot leker. You can do a miracle in their hearts. Pou retourn zot. To get them back. Pou ramenn zot. To bring them back. Dan linite de ker e despri. In unity of heart and spirit. Avek le paran. With their parents. Segner, nou priye pou bann gran mirak seswar. We pray for a great miracle tonight, Lord. Ki sa bann leker la kapav sanze. That these hearts might change. To pardonn nou. You forgive us. To pardonn nou. You forgive us. Pou tou nou iresponsabilite. For the way we've been irresponsible. Me dezorme nou dir twa, Segner. Lord, we tell you as from now, Lord, nou pre dan nou leker. We are ready in our hearts. Pou pey le pri. To pay the price. Pou sakrifie nou lavi. To sacrifice our lives. Pou nou bann zanfan. For our kids. E nou ena lafwa dan nou leker seswar. And we've got faith in our hearts tonight. Ki to pou amenn bann sanzman radikal. That you will bring radical changes. Dan nou lakaz. In our home. Dan lavi nou zanfan. In the life of our kids. E ki sakenn de nou ki la. And that for each and every one of us who is here, nou kapav bann lexanp e bann model. We can be examples and models. Pou nou bann zanfan. For our kids. Per, mo priye dan le nom de Zezi seswar. I pray in the name of Jesus tonight. Pou enn sanzman de direksion. For a change of direction. Enn nouvo depar. A new start. Enn nouvo latitid. A new attitude. Kot nou napa pou bes nou lebra. Where we will not let our hands go down. Me nou pou leve dan lespri. But we will rise up in the spirit. E nou pou obeir a twa. We will obey you. Mo remersie twa seswar, Segner. We thank you, Lord, tonight. Dans le nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Le nom qui est au-dessus de tous les noms. The name which is above every name. Tous zot lavi seswar, Segner. Touch their lives tonight, Lord. Tous lavi sa bann koup la, sa bann mari ek fam la. Mem bann zanfan, Segner. Tous zot lavi seswar. Touch their lives tonight, Lord. Mersi. Thank you. Mersi, Segner. Thank you, Lord. Se twa ki ansegn nou You teach us, Lord, your ways. Mersi. Thank you, Lord. Segner, mersi. Lord, I thank you. Pou to lagras. For your grace, Lord. Segner, Thank you, Lord. Atandri so leker, ki li kapav sansib. Mersi, Segner. voilà, nous voici de retour sur notre plateau de cette conférence Eoula qui malheureusement s'achève. Mais en tout cas, c'était vraiment extraordinaire encore ce soir d'avoir entendu le pasteur Micky Hardy partager, bien sûr, comment instruire ses enfants dans le Seigneur. Donc vraiment, c'était très, très profond, très puissant. Et ce sont, eh bien, vraiment des instructions, des enseignements que vous pourrez trouver dans ce livre que je viens encore de vous présenter. Une famille unie, c'est possible. Et dans ce livre, eh bien, le pasteur Micky Hardy reprend, eh bien, ce qu'il a partagé ici ce soir. Et c'est vrai qu'il y a des points où il n'a pas eu le temps de développer, par exemple sur Internet, sur les téléphones portables, et cetera. Vous pourrez trouver ça sur ce livre. Alors, je me suis trompée tout au début de l'émission en disant que c'était sur CTMI World que vous pouvez trouver cet ouvrage. C'est dans ctmistore.com. ctmistore.com, vous pourrez, eh bien, commander ce livre. Alors, je suis toujours avec Tatiana, qui peut nous faire un petit résumé aussi, donc, de ce soir. So welcome to all of our English listeners. This evening, of course, has come to an end. This conference, in fact, has come to an end. We're sad that it's finishing, but we know that it's really a new beginning for many people. Downstairs in the hall, as you've seen, hundreds, in fact, hundreds have responded to tonight's altar call, and we're certain and we know that it's a beginning, and that it's just the beginning of things. And also at the moment, I'm down in the hall. Pastor Micky Hardy is busy praying for couples and families, as you can see as well, as we just told you, the hundreds that have responded to the call. And we're so encouraged because, why are we so encouraged? Ben, nous sommes encouragés parce que l'évangile, encore une fois, eh bien, a gagné du terrain et l'évangile, bien sûr, eh bien, a touché les cœurs. Et on voit que devant l'estrade, eh bien, il y a plus de 500 personnes qui se sont approchées, des couples avec leurs enfants. Et le pasteur Micky Hardy a insisté pour que, ben, les maris soient avec leurs femmes, évidemment, parce que je pense que l'enseignement, l'éducation d'un enfant se fait à deux et pas tout seul. Donc là, actuellement, dans les images que vous voyez, eh bien, des pasteurs qui prient pour ces pères de famille, ces mères de famille, qui peut-être sont passés à côté dans leur chemin, et qui réalisent maintenant leur état. C'est ça qui est bien avec cet évangile, c'est que, eh ben, c'est une réalisation de son état, des choses qu'on a pu faire, dire à son enfant, qui n'ont pas été, voilà, bien dites, bien faites. Et ça vient faire aussi écho au sketch qui a eu lieu avant la prédication du pasteur Micky Hardy. Il faut savoir qu'il y a eu un sketch que vous n'avez pas eu l'occasion de voir, peut-être, qui parlait justement d'une famille qui élevait bien son enfant. L'enfant représentait une plante, et une autre famille qui élevait cet enfant, mais d'une manière très, très violente, sans amour, sans paix aussi dans le foyer. Et le pasteur Micky Hardy a beaucoup insisté aussi sur le fait que la responsabilité repose sur les parents qui ont un grand rôle. C'est vrai que, ben, si eux-mêmes, ils sont en train de se battre, si eux-mêmes, eh bien, ils ne réalisent pas leur état, c'est compliqué. Donc là, actuellement, dans les images que vous voyez, encore le pasteur Micky Hardy qui prie pour un jeune couple qui est devant. Donc, comme je viens de vous le dire, il y a eu plus de 500 personnes qui se sont approchées. Même hier soir, c'était cette grande foule qui était devant pour, je pense, pour s'humilier. Alors, je laisse Tatiana un petit peu aussi résumer le sketch que nous avons pu voir avant la prédication et que le frère Micky a repris à plusieurs fois. So in fact, for those that were not able to catch the sketch or to watch the sketch, or in fact to understand it, if it wasn't translated in English, the beginning of this, in fact, in the middle of this meeting, we had a sketch of the plant, you said, how is it? Ouais, a family with two plants. Of the little plant, in fact. And the plant was quite representative, of course, of the family and of the child. And on one side, there was a family who was taking care of their child, investing in their child, and giving them the attention and love that they needed, and of course, the counsel and correcting them when they would go astray. And on the other side, there was a family that was completely occupied and too busy for their child and for each other, in fact. The husband was reading his newspaper, he just didn't have time. And then after a time, the child grew up, and he grew up a bit sideways, and the parents wanted to correct him, and they would tell him what he must do, and they placed law, and they even came to the point, like, where they had taken a stick, and they had really brought him to align himself. Alors là, on voit, comme vous voyez, cette image très touchante d'une mère avec son enfant, une mère qui est en pleurs. C'est vraiment encourageant, touchant de voir, eh bien, comment l'évangile touche les cœurs. Il y a un père à côté aussi. C'est vrai que c'est la réalisation de beaucoup de choses, je pense, pour ces familles. Par moments, on fait des choses, on s'en rend pas compte quand on blesse quelqu'un. Et donc, bah, c'est super de voir ces images. Ouais. And as well, just in English, excuse me, it's just so encouraging to see that there are families that have gone forward, and it's true, as Loha was saying, that it's true, sometimes we say things that are quite hurtful, in fact, to our children, or in fact, we're not a good example. Of course, I myself do not have any children, but being a child, and of course, I'm growing up in a family, it's obvious that we see our parents and we look to them to be an example. When our parents are not examples for us, of course, it's discouraging because each one of us have a desire to belong and to belong and to grow up in, like, a united family. So it's encouraging to see, in fact, that many of these people that are present downstairs are people that we don't know, we don't, like, recognize, and it's really representative of those whom we have invited. Because as we can see downstairs, many are still being prayed for, and it's encouraging that it's not just people in the church, but people from different churches as well, and that are really, like, responding to this call. D'ailleurs, avant de faire cet appel, le pasteur Mickey Hardy aussi avait remercié les pasteurs d'autres églises qui étaient venus, qui se sont déplacés pour cette soirée, pour cet événement. Alors, comme vous le voyez sur ces images, eh bien, beaucoup de personnes encore sont devant l'estrade, des pasteurs prient pendant que la louange continue. Donc c'est extraordinaire de voir, eh bien, aussi comment cette campagne de Eoula, eh bien, a rencontré beaucoup de succès et beaucoup de personnes, de chrétiens dans toute l'île Maurice a répondu présent à cette invitation. And it's also a good time as well to, it's a good time for all the Mauritians that are present, just to inform you that Église Chrétienne, of course, it forms part of the Church Team Ministries International organization. But there are over 25 churches that can be found here in Mauritius. And if you visit eglise.mu, you can find a link to all those churches. And of course, if you need help and if you would like a visit or someone to come and pray with you, you can find all the information on the website. Voilà. Et on répète aussi à tous les téléspectateurs, auditeurs qui nous suivent ce soir, que si vous souhaitez, eh bien, vous procurer le dernier livre donc du pasteur Mickey Hardy, Une famille unie, c'est possible, puisque c'est la fin de cette conférence. Vous souhaitez comprendre le cœur du Seigneur pour le couple et la famille, un livre, ben, que l'on vous recommande et que vous pouvez trouver donc dans citymistore.com. Donc voilà, un super livre vraiment qui montre, eh bien, ce que le Seigneur, le modèle que le Seigneur a établi pour la famille, parce qu'on voit aujourd'hui que la famille est menacée, que la société, eh bien, propose un modèle de famille qui n'est pas ce que le Seigneur aurait voulu. Et donc c'est important, ben, d'avoir un livre comme ça qui remet les choses à leur place et qui mette la parole de Dieu en premier. And it's also encouraging as well to remind us that as Pastor Mickey Hardy shared and Audrey Hardy had come up in the studio and shared with us that it's only the beginning. There will be many more Eoula conferences to come, and I think we had the confirmation today, especially about the family. So we're not sure when, but we'll keep you posted and keep you informed on that, no? Voilà, tout à fait. Ouais, it's not an end. Je suis sûre que, bien sûr, dans les mois qui vont venir, eh bien, il y aura d'autres conférences de ce genre. Alors, ça continue, comme vous le voyez dans ces images. Le pasteur Mickey, ben, prend le temps, malgré plus d'une heure de prédication. Il doit sûrement être fatigué, mais vraiment, il a à cœur de pouvoir prier pour ces pères de famille qui se sont approchés, ces mamans, ces couples qui ont des enfants. Et c'est vrai que c'est pas toujours simple, on imagine, de pouvoir élever des enfants aujourd'hui dans les temps dans lesquels nous vivons. C'est vrai que moi, j'ai grandi dans une époque où le monde n'était pas aussi dur qu'il l'est aujourd'hui. Et on voit que c'est pas simple du tout. On n'avait pas, nous, on n'avait pas Internet comme ça, on n'avait pas, Not at all, in fact. On avait encore des jeux. We didn't have the access like this. Voilà, tout à fait. In fact, as Laura was saying, it's not always easy to raise your kids in this kind of generation that we live in, because when we were kids, we grew up on the streets playing games and climbing trees. But today, kids are growing up with iPads and all sorts of distractions, and, ayo, it's not easy, huh? Ah, c'est sûr, c'est sûr. But we're so grateful to have the gospel, no? Voilà, exactement. That these parents can actually have hope in the midst of all this. Voilà, donc, chers auditeurs, téléspectateurs, j'espère en tout cas, bien, que vous avez apprécié ce programme. Si vous souhaitez, eh bien, soutenir le travail de CTMI, ce que nous faisons, et cetera, vous pouvez également aller sur le site de CTMI, ctmiworld.com. Et sur ce site, eh bien, vous avez la possibilité de faire un don si vous souhaitez, eh bien, soutenir l'équipe, parce que c'est vrai que, ben, tout ceci s'organise. Donc, si vous souhaitez nous aider, nous soutenir, n'hésitez pas à aller sur le site internet de CTMI. And if you would like to participate in the offering, or in fact, just to to contribute. Ouais, ouais, exactly. To precise that there was an offering tonight. If you want to specifically to give and to support this event, we're so grateful that you've been with us, but we want to give you the opportunity as well. You can do that on ctmiworld.com. And if you look on, we're not sure where the page has been located, but there certainly is a page where you can donate, which is quite easily seen. Un peu partout dans les onglets, vous le trouverez forcément. Et bien voilà, c'est ainsi que nous allons terminer, bah, cette émission. Merci à vous tous de nous avoir suivis. Merci d'avoir été là, fidèles. Et j'espère que vous avez été bénis. Je suis sûre d'ailleurs que vous avez été bénis en écoutant ce programme. Tatiana, maybe you can just say goodbye to our English viewers. In fact, we're gonna give a little goodbye, but in fact, we will be joined quite soon because the next event happening in the CTMI network is the Chatsworth Conference, which is going to be a conference that will address the youth, I'm sorry, which will primarily address pastors, like women and youth. So we'll be more excited to be together again soon, no? Exactement. Which is happening in April. Ouais. Ouais. Alors, merci en tout cas. Et donc, vous pouvez continuer à suivre cette conférence puisque les images vont continuer. Ouais. Vous pourrez regarder encore la louange et regarder, ben, les frères et sœurs qui sont devant ce soir. Merci à vous tous de nous avoir suivis. And also, just one last thing. Excuse me. Just one last thing. We want to give you the opportunity because we know that at the end of each meeting that we've been giving the opportunity, if you have been touched or if you received something specific or that you would like to share, if you could just send us a testimony, you can either write your testimony, make a short video, however you would like, but you can send that to the studio, so studio@newradio.com. Voilà. Point mu. Point mu. Non, studio@newradio.mu, voilà, on va y arriver. studio@newradio.mu. Merci en tout cas. Merci à vous tous de nous avoir regardés et je vous souhaite donc une bonne soirée, que le Seigneur vous bénisse. À bientôt. Adorons son nom, adorons son nom, adorons son nom, adorons son nom. Alléluia. Tu es là, Seigneur. Tu es là. Tu es là. Ta présence est dans ce lieu. Ta gloire remplit nos vies, Seigneur, tu es là. Tu es là. Tu es là, Jésus. Ta présence est dans ce lieu. Ta gloire, ta gloire remplit nos vies, Seigneur, tu es là. Tu es là, Jésus, tu es là. Tu es là. Ta présence est dans ce lieu. Ta gloire remplit nos vies, Seigneur, tu li. Oh, tu es là, Seigneur, tu es là, tu es là, Jésus. Oui, ta grâce me suffit, ta présence me fortifie. Oui, ta grâce, Seigneur, oui, ta grâce me suffit, ta présence me fortifie. Oui, ta grâce, Seigneur, oui, ta grâce me suffit, ta présence me fortifie. Oui, ta grâce, Jésus, oui, ta grâce me suffit, ta présence me fortifie. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Jésus. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Jésus. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Jésus. Mo pa kapav viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. Mo pa kapav viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. Mo pa kapav, mo pa kapav viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. Mo pa kapav viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. O Sintespri, ranpli mo lavi par to lonksion ki koul lor mwa. O Sintespri, ranpli mo lavi par to lonksion ki koul lor mwa. Mo pa kapav viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. Mo pa kapav, mo pa kapav viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. O Sintespri, ranpli mo lavi par to lonksion ki koul lor mwa. Sintespri, ranpli mo lavi, ranpli mo lavi par to lonksion, par to lonksion ki koul lor mwa. Mo pa kapav, mo pa kapav viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. Mo pa kapav, mo pa kapav viv san twa, viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. Mo pa kapav, mo pa kapav viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. Mo pa kapav viv san twa. Mo pa kapav san to Lespri. Segner, to mem sa semin ki laverite. Tomem ki amenn lape. Zezi, mo pou ador twa. To'nn tir mwa dan lamor. Pena enn lot kouma twa ki mo pou swiv. Zezi, tomem sa sime. Zezi, tomem sa sime ki laverite. Wi, tomem ki geri. Wi, tomem ki amenn lape. Zezi, mo pou ador twa. To'nn tir mwa dan lamor. Pena enn lot kouma twa ki mo pou swiv. Kot mo ti pou ete dan sa lemond san to lagras, abandone, rezete, meprize, to'nn vinn ver mwa. To'nn atrap mo lame, to'nn pardonn mwa. To'nn fer mwa vinn prop, pirifie. Zezi, tomem sa sime ki laverite. Wi, tomem ki geri. Wi, tomem ki amenn lape. Zezi, mo pou ador twa. To'nn tir mwa dan lamor. Pena enn lot kouma twa ki mo pou swiv. Zezi, tomem sa sime. Zezi, tomem sa sime. Laverite. Laverite. Tomem ki geri. Wi, tomem ki geri. Tomem ki amenn lape. Wi, tomem ki amenn lape. Zezi, mo pou ador twa. To'nn tir mwa dan lamor. Pena enn lot kouma twa ki mo pou swiv. Pena enn lot kouma twa ki mo pou swiv. Pena enn lot kouma twa ki mo pou swiv. Je veux, Jésus, te ressembler, parler comme toi, aimer comme toi, prendre ma croix et m'humilier, pardonner comme tu l'as fait. Je veux, Jésus, te ressembler, parler comme toi, marse. Chantons ensemble. Alléluia. Célébrons notre Seigneur. Il est vivant. Ressuscité, il revient bientôt nous chercher. Je veux Jésus, je veux Jésus. Te ressembler, parler comme toi, aimer comme toi, prendre ma croix, humilié, pardonné comme tu l'as fait. Je veux Jésus, je veux Jésus. Te ressembler, parler comme toi, aimer comme toi, prendre ma croix, humilié, pardonné comme tu l'as fait. Chantons ensemble, chantons ensemble, Alléluia. Célébrons notre Seigneur, il est vivant, ressuscité, il revient bientôt nous chercher. Chantons ensemble, Alléluia, Alléluia. Célébrons, célébrons notre Seigneur, il est vivant, ressuscité, il revient bientôt nous chercher. Il revient, il revient bientôt nous chercher. Il revient, il revient bientôt nous chercher. À toi le roi éternel, à toi le roi immortel, à toi le roi, à toi le roi éternel, à toi le roi immortel, à toi le roi invisible, à toi Dieu le seul sage, à toi Dieu le seul sage. À toi le roi éternel, à toi le roi immortel, à toi le roi invisible, à toi Dieu le seul sage, à toi Dieu le seul sage. Oh, à toi le roi, soit louange et honneur, louange et honneur et gloire. À toi le roi, soit louange et honneur et gloire. À jamais. Oh, à toi le roi, soit louange et honneur, louange et honneur et gloire. À toi le roi, soit louange et honneur et gloire. À jamais. Amen. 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 À toi le roi. À toi le roi éternel. À toi le roi immortel. À toi le roi invisible. À toi Dieu le seul sage. À À toi, Dieu le seul saint. Toi le roi. À toi le roi éternel. À toi le roi. À toi le roi immortel. Toi le roi. À toi le roi invisible. À toi, Dieu le seul saint. À toi, Dieu seul saint. À toi, Dieu le seul saint. À toi le roi, soit louange et honneur, louange et honneur et gloire. À toi le roi, soit louange et honneur et gloire. À jamais. Oh, à toi le roi, soit louange et honneur, louange et honneur et gloire. À toi le roi, soit louange et honneur et gloire. À jamais. Amen. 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 Le trwa zour inn termine e nou realize ki lagras de Die dan lavi d'enn sakenn de nou ki'nn vini pou antann laparol de Die. Momem, pandan se trwa zour, lalimier inn vini e mo realize konbien mo bezwin Lesegner ankor pou mo koup, pou mo fami. E se swar, avan nou ale, nou kapav remersie Lesegner pou se trwa zour, konbien Lesegner li'nn bon anver sakenn de nou, anver lemari, anver lefam, anver leparan, anver lezanfan. Si nou kapav lev nou lame koumsa e nou remersie Lesegner, apre nou separe. Segner, nou remersie twa pou to lagras ki to'nn fer nou, to lamour, Segner, ki'nn manifeste sir lakrwa. To'nn revel nou not responsabilite etan mari, fam, paran, osi bann zanfan. Parski, Segner, to ena enn plan pou nou lavi, pou nou fami, pou nou vwazin, pou set nasion. Segner, nou anvi et enn model de pli an pli. Seki nou'nn antann, to ed nou par to lagras a met tou sela an pratik. Vinn a nou led sak zour. Segner, kan nou pas akote, amenn nou touzour a imilie, a realize konbien nous avons besoin de toi chaque jour, Seigneur. Segner, nou beni twa, Segner, pou sak fami ki'nn vini. To pou pran swin de zot. E nou kone pou ena bann temwagnaz ki pou glorifie to nom, parski to Sintespri ki'nn parl dan zot leker. Se twa ki'nn ankouraz zot, se twa ki'nn restor zot, se twa ki'nn relev zot, Segner, pou ki to nom i et glorifie e to pou kontigne to lev dan lavi de sak koup, sak fami, pou laglwar de to nom. Mersi, Zezi. Amen.